Caan ṭha caan rem kan serpiak sehlaw kei hi Bawipa nih a ka zaangfah i ho cio paoh an si ve ko lai Pathian biachimmi cu mu thlarau zawtnak kan i taktak. Minung pakhat thlarau hi Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak. Van le vawlei nih a caw kho lo ti cu. Hi ka fanu thlarau hi Morgan thlarau hi nan umnak state a ning pi zuar zongah a caw kho bak lo. Cu tluk i a manfah cu kan theih cang caah khan minung pakhat thlen hi zeitluk in dah a sunlawi le a har ti zong khi mu ka hmuh cang caah khan hmailei ah a caan ka neih ahcun kha nan sinah khan nan ka rak ra la ti kha ka van in pat ti te hna ko hna la mu. Kai manh tik tu kha zeitik a si lai kha kan hngal kho lo i le kei nih ka ti tawnmi cu zumtu hna kan biachim zong hi i ralrin kan hau. Kan khuazoh ning le kan khuahmuh ning zong hi i remh dih kan hau. Atu ah inn cawk nan duh tikah inn man tingthum man ti ko sih. Tingthum man inn nan cawk tikah nan inn kham an zoh, tax return kum hnih an zoh, nan bank an zoh i qualify a haumi kha nan qualify hnu lawng nan cawk khawh. Khamhnak tu cu zumhnak in nan co ko nain atu i Laimi tampi nih kan pem bak lomi pianthar hnu ah zeitindah kan nun awk a si timi hi kan pem bak lo Laimi nih hin. Lam hi a za tuk kan rel, hallelujah a za tuk kan rel, hrin khamhnak cu a za tuk kan rel. Sihmanhsehlaw nuncan ziadawh te hna biapit khawh ning, hmurka thlum al te hna biapit khawh ning, kan minung hawi chawnhbiak te hna biapit khawh ning, nupi le cungah kan lungput, kan hmurka, mu va le cung kan lungput, kan hmurka vialte i remh dih hau. Zumtu hna kan credit remh dih hau ve. Culo ahcun kan ram a dam ti lo. Innchungkhur khar hi kan dam lo ruangah Khrihfabu zong kan kal kan dam hlei lo. Innchungkhur khar hi kan dam i nun kan cawn ahcun nu le va ai daw bakmi, hmurka dawh tein ai chawnmi, palhnak ai ngaithiammi, nuncan ziaza innchung i nun a cawng pengmi, thlacam nun a neimi, khubil nun neimi cu biakinn nan kal tikah khin nanmah hmangin Pathian sunparnak tam tuk a lang. Asinain innchung zong i ngaihthiamnak um lo, khubilnak zong um lo, hmurka zong duhning poah a sawksam pengmi kan si ahcun biakinn kan kal ah khin uico lam hnok phun kan kal le kan lawi peng. A zei khi ai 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 le thelmi um lo. Kan i pum sawh kan lawi sawh. Nannih zong nan i pum kho lo nain pakhat te cheuh kan duhmi hna cu kai pum kho lo ti lungfahnak na neih ahcun susi tuah pah zong i Pathian nih na tuah i Pathian kong na ruah peng i innchung i thlacam nun te na neih ahcun biakinn i a kal peng i zei tuaktan lomi vialte na tei dih hna la. Hi cu keimah nih ka rak tuah tuk cang. Susi ka tuah Pathian he ka tuah peng cu aw. Le cung deuh kan van chim si ahcun atu le bang cu minung hawi sin i hmurka biachim ti hna i kai ralring dih cang. Minung hawi upat pek zong kai ralring dih cang. Ka credit vialte ka remh cuahmah. Le khakha hika ummi nih hin nan ruah ve cun thawngṭha ka chimi Bawipa nih thluachuah pek tawn i mi tampi hna an zia remh dih. Pa le fa i chawnhbiak ning ai remh dih. Nu le va i chawnhbiak ning ai remh dih. Khrihfabu chung i pulpit cung biachim ning zong ai remh dih. A cheu cu pulpit cung zong mah duh biachim kan hmang caw. Kan minung hawi upat pek thiam zong biapi tuk caw. Si lo maw? Kanmah zong nih mi nih kan kong ceih kan duh lo. Mi zong mah zong mi kong ceih lo ding si hnga caw. Cun biahrang cu kha bang in kan ṭhuat zong an kan ti kan duh lo bantukin kannih zong nih kha bantuk tuah ve ding si lo. Kha bantuk te cawn dih hau caah tuzan ah cun zumtu hna kan credit remh a hau timi kha chim ka duhmi si. Le hika chimmi cu hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui man in hneksak a hau. Cucaah sui nakin a let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak kha hneksaknak cu chuak lak in a in khawh nakhnga hneksak a hau ve tiah Peter kuat khatnak a ngan pakhat a hme pasir kan cawnpiak. Nan innchungkhur khar ah nan fale chimh an ngai lo maw, nan dam lo maw, asiloah nan rianṭuannak i Mirang pa nih pressure an pek hna. Thinhannak nan tong, asiloah motor mong tik zong vuzet an in an in mongh hnawh hna. Eh, bator pa ti foi ti cu kha. Hneksaknak tukforhnak mi tangka kong zongah, inn lei kong zongah minung hawi sinin tukforhnak hneksaknak na inn lengmang lo si ahcun hneksaknak le tukforhnak hi vawleicung kan nun chung vialte um ding caah hneksaknak tei na thiam ti lai lo. Hneksaknak tampi ing cangmi hna cu a rat tikah eh kha zeidah si Bawipa kan ko mu na fapa ka bawm mu. Kan nupi le sin zong a ra kho, kan va le sin zong a ra kho, kan fa le sin zong a ra kho, kan motor sin zong a ra kho. Kha caah hneksaknak hi na zumhnak hi nam bantukin ta i Satan pa nih teimi si loin nangmah nih Satan te hna cu tei tuk ding a simi dawh zumtu mi tampi Satan nih a kan tei cu aw. Satan te hna tei cu i nautat ding si su. Cu maw? Cucaah tukforhnak Satan sin rami si ah hneksaknak Pathian sin rami si ah cucu tei khawhnak ding caah hneksaknak le tukforhnak tampi nih a hau te. Asinain puitling kanmah bantuk na si ahcun hneksaknak nan tei ti lai lo. Tukforhnak nan tei ti lai lo. A rat tikah aw zeidah si ti na theih cang lai. Atu mi tampi cu a ze mi nih kan kong kan ceih dawh thih kan i timh colh cu. Kanmah vial nih mi kong kan ceih peng ṭung cu. Cu bantuk sullam nei lo cu. Cuahcun kan zumhnak ṭha tein kan remh dih hau mu. Kha caah sui nakin a let tam tuk in a sung deuhmi nan zumhnak cu tat lengmang hau ee. Chuak lak in a ti. Cucaah thaizing thawng kan i ralring hna lai mu. Mirang nu mirang pa na rian ṭuan ṭi hawi bak zong zik ra kho men. Kha caah khan na ngaihthiam lo i na sungh si ahcun caminpuai na sung colh. Hohmanh tang cheu awng na lo tang ngai ka an kai bal lo. Tahchunhnak ah Bible pastor te kan timi hna zong hi nizan timi ah pastor luklak ti an ṭuan lo cu. An sifah bun dawh khin khin kiba an cawn. Lai le bang sifah kha mu mi do an cawi mu an tuan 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 le kha khin a donghnak ah khin pastor an va ṭuan cu. Tang cheu ne nai thok le dawh tang hra tiang na kai le na sung ahcun na nolh lengmang kha aw. Sir maw? Kha ca khan zumtu caminpuai hi atu le bang cu thaizing kim thuthang Bawipa nih an dawt tuk hna caah khan zumtu camin puai kha a ra lengmang kho men. Kha tikah zeidah a kan cawnpiak kha ti kha practical bak in a tuah colh bakmi na si hau caw. Cu maw? Vei aw nan nih zong hi Pathian bia nan theihmi tam tuk asan nan i nunpi mi um lo caw. Mah kha Laimi vialte si kenkip ah hin theihmi tam ngang Bible relmi tam ngang pakhat hmanh i nunpi ṭung lo mu a ṭha lo khi bantuk kha. Rel ṭha maw rel ding si sihmanhsehlaw i nunpi kha kan i zuam bak hau. Kan theihmi thawngṭha zong hi theih bak in ruah bak i thaizing tuzan ah practical in kal colh i nunpi an thluachuah um kha. A si ahcun zeidah kan cawnpiak ṭhan rih kan ti si ahcun hneksaknak nan in tikah fek tein a ummi cu lung a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu a tei khawh tikah a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak laksawng kha a hmuh lai tiah Jeim ngan pakhat a meli nih a kan cawnpiak. Hneksaknak kha nan in tikah fek tein Bawipa ṭhawnnak kha bawmh hal i a ingmi hna cu ti. Hneksak chuak lak i ing khomi hna cu Pathian nih a mi a fa hna caah a timhmi laksawng kha a pek hna ti. A biapi taktak. Cucun mi tampi hna cu kan vuivai tawnmi cu harsatnak kan ton tikah ngaihchiatnak kan ton tikah harsatnak le ngaihchiatnak na tonmi hi na lungrawhnak sawhsawh na hman tawn. Kha tak an si lo. Hneksaknak le tukforhnak nan tonmi hi na nun an remhtu na hman hau hi. Ngaihchiatnak na ton zum lo tu bantukin ing ing an fapi sawh hlah. Ngaihchiatnak le lungretheihnak na ton tikah tukforhnak hneksak na ton tikah na tonmi kha na saza na hman lai i Pathian hmai voikhat na kunmi kha voi nga voi ruk kunnak na hman lai. Bible carel na huam ti lo, thlacam na huam ti lo, Bawipa na hlat tikah Bawipa nih khan hneksaknak tu hneksaknak rat ter lengmang. Cu tikah nang nih na theithiam lo i na lung a rawk, zu hna din sual na thi cang. Satan nih an nawn nok chin lengmang lai. Kha caan ah khan voi khat lawng, voi nga lawng thla nan cam i voi hra thla van cam. Bible ca na rel huam lomi kha van rel thluahmah. Bawipa zeidah cawnpiak na ka duh na van ti tikah Bawipa ai lawm tuk lai i a mi a fa hna a kamhmi laksawng an pek lai ti Bawipa nih. Kannih cu hneksaknak zong in bal lo, tukforhnak zong in bal lo, thla zong cam bal lo, Bible zong rel bal lo pi ah khin Bawipa nih thluachuah kan pe thluahmah si ti kan duh cu. Kha bantuk ngah lo. Kha bantuk ngah lo. Cacun biatak tein kan ruat ṭi hna lai mu kha. Vei kha Joseph kha a u le a unau nih an zuar. An zuar i va thi seh ti bak an zuar ko nain a pa a pa Jacob cu Israel ti si i Pathian aw thei si nain Bawipa nih na fapa hi Egypt ram ah siangpahrang dirhmun a dir ko na thinphang ah ti bal lo. Ṭap peng ko nan mu. Ka fa hi ti a tai a puan ai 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 ṭem. Ka fapa Joseph hi sa nih maw seh ko Bawipa ti Bawipa nih chawn bal lo. Cucaah ka chim duhmi cu tuchun ni harsatnak lungretheihnak si rua nan timi hi Bawipa duh ning tein a hman zia nan thiam ahcun hmailei ah thluachuah lian ngan tukmi hmuhnak si cu. Joseph zong thi bak seh ti an zuar i hlasak thiam hniang hniang nih hla sakmi cu Joseph an hlonhnak horkuang chungah Egypt ram i siangpahrang bawi ṭhutdan Bawipa nih chiahpiak ti. Job cu hi hna chung ca lawng hin ai rem ngai ti. Job cu ka ding ka fel ve ai ti bak nain a neihchiah chawva vialte lawng si loin a fale zong Bawipa nih a thahpiak dih hna. A nupi le amah lawng bak an nung. Asinain thla cam peng. A hawile zong nih an hnemh. A donghnak ah cun Bawipa cu hlan ah cun hna theih Pathian na sinak in hna theihnak lawng ka rak in theih ti. Atu cu a harsatnak a tonmi a tak zong kha a hma dih. A nupi nih na Pathian hi vualpam cang lo in that cang seh ti. Ka vualpam lai lo ti. Eh, atu vialte an thi dih. A satil vialte an thi dih. A fale an thi dih. Amah le nupi lawng an tang. A inn le lo a rawk dih. Kan nih hna hi aw motor kha accident ton hmanh thi kan i tim hi aw. Tuah hmanh. Cu tikah timi cu Bawipa ka hngalh khawh lomi thil kan hal lai i hong ka let a ti. An van i chawn i Bawipa he Job nih timi cu Bawipa Pathian cu hlan ah cun ka ṭha ve ka ding ve ka fel ve ka rak i ti. Atu cu hlan le bang ah cun hna theihnak lawng kan thei atu hi a harsatnak nih khan a den tuk caah Bawipa hmai kun ruangmang Bawipa nih chawnh tikah cun Bawipa atu cu ka mit hrimhrim kan hmuh i a kan ti lai ka hna hrim in fiang tuk in kan theih ka mit nih in hmuh bak cang kai lawm tuk ka ti. Cucaah cun keimah le keimah ka ding ve ka fel ve kai za ve ka timi hi kai hua kho tuk le a fih bak in kai fih ti le vutcam lakah ai lawng i vutcam ai phulh i rawl a ul thlacam timi kan hmuh. Cu tikah Bawipa ai lung ai lawm i tu pakhat an tu thong khat an mi kha thong hnih khat te khan alet khat alet hnih lawng tin thluachuah pek dih Bawipa nih. Ngaihchiatnak a si rua timi kha lunglawmhnak ai cang dih. Joseph zong kha an zuar i va thi seh in ti ko nan Israel miphun 12 cawmtu ai cang cu. A pa inn chung kha vialte cawmtu ai cang. Cucaah ngaihchiatnak lungretheihnak nan ton sual si ahcun Bawipa duh ning ten hman zia nan thiam. Bawipa hmai nan khup nan bil i Bawipa na fapa kan kum ko tiah thinlung dihlak ten thla nan cam i zudinnak hrokhrawlnak thinhan i ingpuannak si loin Bawipa hmai nan kun deuh deuh ahcun Bawipa a um taktak caah Bawipa nih an zuan hnawh hna lai i ngaihchiatnak a si rua na timi kha thluachuahnak ai cang dih lai. Hi cu ka pemh bak keimah nih mu ka nun ah tam tuk ka tin comi si. Tette khan ding zong tampi ka nei. Cucaah kan Bawipa nih vailamtah cungah tuak hmanh le voi tampi kan chim bantukin na lu ah hin thir khenh khi tein in khenh hna seh zeitin lawh hnga mu na hnak ah hin khoi thir khenh a har ngai ti selaw hi ka lo la thong cem hnga na hnak van chi tu thir khenh na selaw na thi tung la lo le mu zeitin lawh hnga mu tuak ca feizum bang i rom la ka thong an bum ban kan mu kho lo ma kham bak i chu lei thuat tuak man a a rum ai khoning a kia cuk cuk in an khet a kut an khet a fah khawh ning mu a cui vailam ta cung ni Jesuh Khrih thinak kan nih zei rel huha kan um hi tuak hmanh hruh cik cik timi hruh khi keimah ca bak ah thi ti hi zum ning so khi tluk fak in a kan thih piak caah zumhnak in keimah ca bak ah thi zumhnak in ti bak in aa cohlang mi paoh zeitluk misual zong a kan khamh bak lai nawng tim lo. Hi kong hi cu voidang ka rat ti ka chim te lai. Cucaah hi timi cu Jesuh nih harsatnak fak tuk in le kan ca thih bakin a kan in piak i suiluchin vancung siangpahrang cung bik hmunhma khin Bawipa nih chiah bantuk khan kannih zong thluachuah kan hmuhnak ca ding ah le kan zia ai remnak ca ding ah le kan lungput a ṭhat khawhnak ca ding ah le keimah tinak a tlak khawhnak ca ding ah suiluchin kan hmuh khawhnak ca ding hin Pathian nih harsatnak ton a kan senh cu. Mi piangthar chimh ngai lo cu harsatnak nan tong peng lai. Harsatnak a ton a kan senh ti. Cun suiluchin kan hmuh khawhnak ca dingah kannih zong kha thluachuah kan hmuh khawhnak ca ding khan e a fale Bawipa nih khin harsatnak ton a kan senh lengmang. Kan zirepnak ca dingah mu. Zeitluk misual hmanh thong van tlak cang zeitluk si hmanh thong van tlak cang ahcun thong ahcun an hrum ruamang ko cu aw. Eh mur kan pa si lo maw? Thailand ramri le Malaysia ramri thong kan thlak tinak hna kan cun zeitluk misual hmanh a ngah ti lo cu. Thluak chuang a lo cu aw. Thong chungah cun aw. Kha thong zat thlaruk tlak hmanh har tuk nan va ti si ko. Hell hi thi um tung lo zungzal. Le Jehovah Jehovah zeidah si? Jehovah Witness pawl nih an ti khi ah Khrihfa pawl hi si nan si lo. Nan Pathian nih hell umter hi cu a si kho lo an ti cu a. A leh ka huam hna lo le kei cu ah ka dua kuam ah khan kan hawipa hen in ka il cu a. Nan biakmi Pathian cu hmaan lo. Hell umter mi hrim dawtnak Pathian nan ti ṭung ti le aw. Ka dua tuak lo. Na hong chuah bak in thih na zat tiang bak i hi van lo lei sertu Pathian a um ko ti zumh awk na thei lo cun Hell cu na co bak pe hell cuk ti a ka let kho bak ve lo. Minung hi kan kan i palhmi tam tuk cu aw. Le cu caan hi ka zawn ah ka chim duhmi cu zei ka ka van chim ṭhan lai. Ah zeidah kan chim ti ahcun voi tampi ka chimmi kha aw a si ko. Pathian a thianhlimnak kan i hrawm khawhnak ca ding kan zia remh khawhnak ca ding khan zeitluk minung khong hmanh hi kan ke hna a kiah ahcun Pathian hmai in kun ruangmang Pathian min kan hlam. Zeitluk zu ding le fodama kan timi hna zong zu ṭhalo eh sala nganfahnak ṭhalo nih a van din hna ahcun Australian ve cu kan hawi kan naupa kan naupa pakhat dawn si ṭhiamṭhiam. A kal a pahnih bak in a car le lung ah rian ṭuan ti lo thi ding si. Zu a ding mi fa nawn si a ing chit le a kuak ram ning khur su. A nupi hi thlarau zong a ri bak mi thlacam taktak mi mi fate soi cu ei. A ka tlaihchan tuk mi an si le an pa kha a kal pahnih a ṭhat lio cun a zudin le ing chiat ning nupi nei ko mi mi hna riak pen cu a kal pahnih in rian ṭuan ti lo na thi lai an van ti tikah cun a thluak a chuah kho bak lo. Thi le ṭih ve ṭung cu zeitluk misual zong hi aw thi ding cun thi cu ṭih cio si cu le thi ding a ṭih cang kuak zuk ngah ti lo kuak lo i um kho bak lo mi so zu lo i um kho bak lo mi a ing chia tak le atu zong hi ka va tlawng ṭhan hna lai mu an ni thum zong crusade tu cu atu cu kuak zu ti lo zu ding ti lo a thianhlim khawh ning hi mak cu ani na cun cawnpiaknak ka van nei le hi kal pahnih hi zaw hlah selaw na thi cang la ka ti amah zong nih ka thi bak la ti kan innchungkhar kang dih la ti ka ka ram ah khin mu le atu cu eh an innchungkhar an i nuamh ni kan dam lo an timi kha zudin um ti lo zurim um ti lo kuak rim um ti lo an innchungkhar kha an nuamh khawh ning cu zomanu thla kan campiak hna lai ka ti a rau lai lo nan kal zong an in thlen te hna lai ti mu thla ka campiak lengmang hna le kai thlennak zong an hmuh tak ti lai kana pa ko ei zong kha American ah kal pahnih bak an thlen cu mu thla kan campiak tuk ve hrat le ai tan simi rel cawk lo an sinah bakin kum khat a tlin bak ah kum khat a chim tling lo cun a kal an thlen le tu cu rian zong tha tein ṭuan kho cang ani cu cathiam si caah zeng ti lai a lo tama zong kha tampi nei ve le cleaning te hna tuah le kha bantuk in thla na fakpi kan in campiak hna rawl kan in piak hna i nan lung a khon ko peng ahcun Bawipa cawnpiaknak ra lai mah ka kha Bawipa nih i cei seh ti si loin Bawipa nih zeiti ka tuah han dah a zia i remh lai ka hmai a kun khawh lai timi kha zoh cu tikah cun nan kun ruang an kun ruangmang cawn mi tampi mu le annih zong cu innchungkhar vanram bantuk an dirh khawh cang cu kan dam lo tini lakah an i nuamh khawh ning khur si hi ka ram cu ṭha tuk fawn i Australia zong ṭha tuk i an inn ah khan mah ti i ṭawl si ku cu a khet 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 an chiah piak hna an i ṭawl ku cu mah ti ka han chiah le zan an it le thaizing an thol te khan um ve ku cu mu thi ti cu um lo eh le khatluk khan Pathian cawnpiaknak hi a ṭha tuk tawn na ti le nan nih zong atu ah hin hiti nan ka zoh min sawk si ko nain ṭha te kan cawnpiak hna atu tan ah hin ka mitthli tla lo si mu ka mitthli a tlaknak cang ahcun Bawipa nih zoh sawh hna lo a ṭhuat hna le zeitluk mulung khom an i remh thluahmah ko a celh an celh lo le ka zawn ah hin chim ṭhan ka duhmi cu number 32 a hme paruk ah Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an doh lio ah nanmah hika hin nan ṭhu ko lai maw ti Moses nih a ti hna cu hlan lio cun Pathian mi hna nih kha Pathian mi hna kha Bawipa nih a fial hna i ral doh a fial hna vulei mi pawl Pathian nih a ser hna nain Pathian zei a rel lomi kha Pathian minung hi Bawipa nih va kal va doh hna ti cu Saul le bang kha Amalek mi kha an tar zong va cik dih hna u an inn zong va duah dih u ngakchia sem zong va tan dih hna u an arva zong va tat va that hna cu Pathian nih khur ngai si kan umpi hna lai ti bak cu le ka kha ai palh ve le a that thlu hna lo siangpahrang tlaih caw sathau thau tlaih hna le raithawinak ti caan Bawipa nih a thlawn bak ve kha mu kha cu ka cu ka chim duhmi si lo ka hin a chim duhmi cu kha hi ka zawn ah zeitin dah kan ti lai Moses nih ka fapa hna Reuben fapa hna cu nan hawi le nan unau pawl ral an do le ka nan ṭhu ko lai timi cu nan ni atu Lai miphun tampi hna lakah nan fimnak khitia zong ai tel lomi nan cathiam zong ai tel lomi lih chim in American kan phakter hna i kam hai zong kun lo Satan ral do timi cu thlacam Bible rel mu hawi dang cuti an tuah cio bal hiti hin susi tu lawng mun nan la nan lawi kin kal peng la nan thazaang le nan thluak le nan thlarau nunnak vialte susi an ma luphum nan tim nan i manh kar te thla nan cam ve lai lo maw Hell ah tla dingmi rel cawk lo thing le lung hmai kun cu mi hna zongah ca zongah khin mission pakhat te tla nan thlah lai lo maw ti si aw Zuding pa thlennak ca ding zong ah nan tangka cu nan hmang siang lai lo ti bantuk khi su. Hawi dang thi deng rul lio nan ni nan u lai lo American Donald Trump ca hawi dang thla kan cam hawi hau mai te na kan kal thla kan cam Israel ca thla kan cam Laimi vialte thla kan cam lio nan nih hi ka nan thu sok lai maw ti nak cu aw tuak man tin pasal tha na nusal tha na te tuak rian tuan i thawh i kal loi kal cuti so cu ka zing dah Bawipa thinhang la cu Bawipa nih hin aw ama ning tein kalter khawh si ko nan lihchim ting thengte kan kalter nak zong a ruang ve cu kan lai pa fim fim mithiam kan timi zong hi aman tayawin tein legal tein a phan min um lo an hong le lihchim thiam thiam hau po ai kan i khat dih le ai soi ding le Bawipa duhnak ding dah si hi miphun hi vawlei cungah Kawlram a sifak bik cu man tlang cung um rih mi kan ngakchiat lio le bang khan a pit chong khi mu cang al thlor bu na i lu ṭawl mu ah cycle zong nei bal lo hi ka tu ah borte pa motor ka van i cit le bang ahcun American ka phak ka hrawng ka mitthlam ah ka sui ku cu American ka phak ah atu ka motor Toyota Sequoia timi khi 2002 ka rak cawk cu an ser ka sele American motor ai chawmi ka duh cem bak si kan nu hong phak ah tuk motor do cu ka dawt ti le Bawipa nih kan pek ti la ka cawk dei ko cu thong somal thong ruk man ma ka kha sushi te ba nan ma bantuk rak si tangka hi kha lio chan ah khan sushi na company pahnih lawng um nan kala kha hi thong hlei lin thong kul thong thum karlak hi asinan khaman rak tam ngai cu aw le cuti bak i ummi cu ho ka dawr vialte ka hlonh dih sushi hi ka hlonh dih ti bak kum cu dawr lo mula kha lo bak um ku cu ziti min um kho na mol mo ti foi ti cho Pathian nih hi atu bantuk si ding ak tuah cu le kha lio ka rak tonmi ka hma ka pa na ka rak hlawtmi ka timi vialte le ka unau vialte nih ka strict tuk thla ka campi tuk an ka celo ka zam tak in ka hlawt cu ka pum ah zawtnak a donghnak tiang ka thi lo lawng tiang ka tong cu kha vialte kha sui thiang bantuk ka thiannak ca dingah hi dirhmun ka phak khawhnak ca ding Bawipa nih sui aw a tak le tak lo ti hi an duh bantuk khan a ka duh mi si cu atu ahcun he sifah nih a ka tei lo rum nih a ka tei lo a zeihmanh hi ka tei dih minthan zong hi ka duh lo ti cu a min i thangmi kan i phorhlaw tuk cu evangelist pawl zong Bawipa nih a zaangfah hna le evangelist ka si ve le kum hnih thum ah vut an van cawi hna tikah an hlan i Pathian rian ṭuanmi zong zei an rel ti hna lo ka theih a ṭha lo tuk Bawipa hi bantuk ka duh lo hman deuh deuh kun deuh deuh thluachuah hmuh deuh deuh kun deuh deuh cu lawng lawng ka duh Bawipa cu nangmah nih na tuah khawh ka thinlung vialte nangmah uk dih Bawipa nih a ka zaangfah bak cu nan thinlung hi aw Bawipa nih uk lo cun pingpalo khua nan ruat lai cu nan muri Bawipa nih ven lo ahcun kha tuzan hi ka chim ding a tam tuk nain nanmah zong lawmhnak bia tlawmpal cal chim ding kha van um ti tuah ka duh fawn ca hmur ulh timi kong hi tuzan ka chim man ti rua lai lo poi taktak nan hmur do nan ul lo le nan zuk nan hmawm nan din nan ei thil fi nung luak chuk mu a herh lomi nan chim nan chimmi bia nan tuahmi vialte hi hi na kir ṭhan dih ṭung thihnak lawng te rul sivai ai cang dih ti cu Job chungah mu ka cucaah kha zong ka chim manh ti hnga maw cucaah cun hawi dang nusal ṭha hna an vale le an fale caah rawl an ulh lio ah an nupi le caah rawl an ulh lio nan nih nan ṭhu sawh ko lai maw ti cucaah thaizing thawk cun susi nanmah lawng ṭuanmi nan si lo cung tete umnak le zei chiti Louisiana ka kal ah Bawipa nih kan zaangfai ani a thla ning bak in crusade ka tuah tikah susi tu abu bak in nithum te hna rawl ei lo tu khi minung panga ruk mu Pathian duh deuhmi pawl kha rawl lo bak in thlan cam susi an tu pa hoi chu kai lom khon in ka tlawng than na kan tlawng than te la ti ka tlawng te hna follow up ka tuah te hna timi kha cucaah cun rawl cam te hna tutan ah kan chim lo i rawl ul nun ul hmur ul timi pathum ka chim peng na atu atu na caan um lo rawl ul ti hna cu aw vancung rawl ei dawh si cu vulei mi cun vulei rawl ei lo kan thiam cu vancung minung cun rawl ul hi Jesuh nih fiang tein a kan cawnpiak ni 40 bak rawl ul cu aw thil har tuk mi teinak ca ding cun rawl ul hau tiah kan cawnpiak ko i mah kha rawl thlami ka chim man ti lo mah hi do kan u le cheukhat nih rawl ul ti hna cu biakam hlun ah ral ral doh lai lawng an tuahmi si ti an kan ti salam cu kan lai pa pa min thang nih catlap chan te cha a chuah le kar u ceu nih rel le a thinhang tuk le a ka piah cu rawl ul hi minung nih an tuah chommi ti cu Jesuh nih pe ṭha tein tuah cangmi su hi tluk in dawh zumhnak hi i palh khawh si cu le kha zong ka ruah lo piak van chim ti hi ka hin nan unau na hawi dang zingkan thawk ah maw Bawipa ka lawm tuk ka nupi le ka fale dam tein na thawhter hna kei zong dam tein ka tho tu chun ni ah mi tampi hna sizung ah tampi an um innchung lung le theihnak an neih lio ca zawtfahnak tampi lo kan nih kan dinfel ruang ah si lo na zaangfahnak na vel ruang ah kan dam ee Bawipa kan i lawm tuk ee ti a chim kho lomi hi zeitindah nan si khawh lai A si kho lo. Bible ca man i tlei ve tlang mi nih pakora rel nan ti kho hrim lo a. Rak rel u. Borte pa zong borte nu zong nan zatin rak rel diu. Bible ca rel lo luk nan ṭhang kho lai lo. Cucu piantharnak sau tuk cang. Cui mah ning te si peng sin dah si kho lai. Nizan ka chim bantukin David zong ralram a kal duh lo ruangah Satan nih a luh hnawh bak. Nannih zong nan pianthar ko zongah thla nan cam lo, Bible nan rel lo i tangka lawnglawng nan ti peng ahcun Satan an luh hnawh hna lai, an nonok dih hna lai cu. Kha kong zong kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Lei kan van chim ṭhan ka duhmi zeidah si ti si ahcun Luka ngan panga hme hlei sarih inn kan zoh si ahcun kan Bawipa Jesuh cu mizaw damh khawhnak power a nei, khuachia ṭhawl khawhnak a nei, mithi nunter khawhnak a nei i vawlei a rak hninh dih. A min a thang tuk, khuaruahhar bak in min thang. Cucaah voikhat cu inn chungah a ṭhu i cu ahcun minung kha an tam tuk caah inn leng vialte minung an khat i inn chung vialte minung an khat dih. Cu tikah cun a chuak ah a zengmi kha lang an van zonh. Jesuh hmai chuahpi an duh nain a lam kha zeiti hmanh a pit dih. Cucaah cun hlei an donh ti. Hlan lio in cun an theih ko le atu Europe lei kal ko ah khin hlan lio in khi a um cu. A mak taktak lung khi an cih hna te. Lung kha an kai lung kha pakhat hnu pakhat an ṭhial hna. An ṭhial hnu ah Jesuh zawn bak an thlak ti. Jesuh nih a zoh tikah aw hi tluk tluk in an ka zumh an zumhnak va lian ngan dah ti ka kawi na sualnak ngaihthiam a si ti a taksa a dam i a thlarau dam i a zengmi kha a chuak a zengmi kha a dam bak colh ti zeidah ka langhter duh nan innchungkhur khar hi ka fanu vialte hna mu zeng lai miphun lian ngan in si te nak cha dingah nanmah zong tarni tiang thih zat tiang dam bu te a thi mi nan si dingah ah hin aw vancung kainak he ai pehtlai lo keimah nai tinak hi ṭhial ta hau cu na zuk hmawm hi ṭhial ta hau na lungkhon hi ṭhial ta hau a mi sual na hmuh peng na sualnak nai hmuh kho lomi ṭhial ta hau cu na chungah na ral khah cu thlacam huh na huam lomi ṭhial ta hau cu Bible carel na huam lomi ṭhial ta hau cu tang i thlak i Jesuh sun a phak khawh taksa thinlung thlarau a zengmi a dam khawhnak ca ding ah khan thlarau mit khua kan deinak ca ding ah kan thinlung a thianhlim i fale zong nih thluachuak nu an kan ti vale zong nih an kan ti ve i nupi le fale vialte nih thluachuak pa ka pa nangmah ruang thluachuak mu timi si khawhnak ca ding ah hin kan chungah Pathian rem lomi vialte ṭhial dih an hau. Zeitindah kan ṭhial lai? Thlacamnak in kan ṭhial lai. Rawlulnak in kan ṭhial lai. Thinhan ngai ko zong i sumnak in kan ṭhial lai. Bawipa rak ka bawm tiah ka hmur control ka tuah tiah cu bantuk cun kan ṭhial hna lai. Si lo maw? Zia voi tampi ka chim ko lo maw? Bia hi kan chimmi tam tuk le misur kung na phun tikah phun tlok i kal ah khin zeihmanh a tlai a chuak la lo. Na phun bak i a hram kha na cawhpiak. Non na toih a hong ṭhang i a ṭha lomi kha na cik hna. Na cik hna hong ṭhang deuh i a ruang zamnak ca ding ṭheng kha na tuahpiak. Zeiruang dah cutin cik a hau tu hau na pum thiang thlarau biakinn simi hi na sum dukdak na hmawm dukdak na zuk dukdak na din dukdak thiang thlarau biakinn na hnawm tammi vialte kha thlacamnak rawlulnak nuncawnnak in khua tak te fim te ruah bakin Bawipa thlarau sawm bu tein na nge ṭhalomi kha na cik na tan na hlonh ta hna hau. Hong ṭhang deuh lai zirong dah ṭheng cu don hau. Bible carel thlacamnak kan dot tikah cun misur thei tampi mi nih a thlum na thlum alnak an teh cang lai cu. Silo atu cu mi piangthar pawl zoh ca kan ziachiat ning hi rianṭuannak hmanh a pei a piangthar mi ko kan ziachiat hi kei cu ka challenge hna thlan zongah mi piangthar pawl vialte ka challenge dih hna ziah hi bantuk ti le ka mitthli bak tla thluahmah ve. Allah hi bantuk thawngṭha lawng kan herh cang ti. Kan lamnak sau tuk cang kanmah ning te. Hallelujah kan ti peng kanmah ning te. Vale upat zong kan thiam hlei lo, nupi le upat zong kan thiam lo. Fale cung i biathlum biadawh chim zong kan thiam lo. Ah, an lu rawk khawh ning khur cu cawpi nih cawfa hnuk din a caan a phan lai caan dongh lai cun timi si nangmah bak na sin ka ti ve cu. Thantlang lio na sual lio kan rang thei tuk hi bantuk thawngṭha cil ngel hna zei khoi dah na va la ka ti cu. Zia Bible ah pei Jesuh Khrih nih kum thum chung a kan cawnpiak mi hi vancung pennak thawngṭha pei si cu. So kha lamkaltu a ngan 14 a hme 22 ah zumtu hna kha thazaang an pek hna i nan zumhnak in fek tein hmun ko u tiah nan forh hna lai. Pathian pennak chung luh awkah hin harnak tampi nan in a hau ti. Pennak ram ah cun miphun thleidannak um lo, salen Hakha ti um lo. Zeitai Mirang minak ti um lo, dawtnak ram si. Isaiah chung ah cun rul le ngakchia an tlong leng ti lai ti cu. Sikthiatnak um lo tu cu he Hakha Thlantlang zo pei kan molh khawh ning kan thluachuah hmuh duh ahcun aw mi pengtlang nak dawt deuh ding ding si aw. Kan nih bapit pi cu kan i ti. Living chat pawl nih ah bapit pawl an piang thalo tuk kan ti. Satan dihnak lo ti kan i remh viar hau cu hi a biapi taktak mi si kha. Harnak tampi nan in hau ti tikah David cu Sabbath ni ah khan salah salah Bawipa Jesuh cu Sabbath ni ah khan khual an tlawn caah lamkaltu hna he khan ave ah facang ji changvu ji kha an si le an ka ni tu pah lengmang. An i tu pah lengmang tikah Farasi mi hna nih Nazareth khua Jesuh phundang ka chim si ahcun ziah kan pu Moses nawlbia kan a kan cawnpiak mi na ulh lo ti kha si an van sik. An ngiar peng cu an ngiar peng an van sik tikah ai thawh le Sabbath bawi ka si ti si ve ko mu. O Sabbath bawi ka si ve hei thei lo ti mu. Sabbath nan ulh lengmang mi an bawi pe ka si ti kha si ve. Tawinak ka langhter ahcun mu a timi cu David kha ti ralram i rak kal lio ah khan a rawl a ṭam tuk le a ralkap pawl a rawl an ṭam tuk tikah Bible caang cu ka van kau ti lai lo, ka van cing deuh lo mu. Biakam hlun zong a um i biakam thar zong um. A rawl ṭam tuk tikah biakinn chungah pei a lut le tlangbawi lawng nih eimi changreu an chiahmi kha David a rawl ṭam tuk cang i a ei kha, cun a ralkap pawl zong a pek hna kha, ahohmanh nih nawl nan neih ṭung hna lo ti. Sabbath bawi ka si, ka duh ahcun ka ei khawh ti kha si ko cu. Le ka chim duhmi cu David i eimi changreu kong kha chim ta ka duh. Changreu hi changreu si cian chuak bal lo. Zeitindah chuah? Thlantlang ka chim si ahcun lahva khin leikuang nan tuah, tilam a lut kho lai maw lut kho lo ti nan ruah ta, a lut kho lai ti nan ruah ca nan caw ni hlawh ni lin a hei tam ning. Cu hnu leikuang nan tuah, cu hnu nan thuan, nan tuh, nan ti, nan thlawh hnu khan facang a chuah tikah inn ah kan tlunpi. A phur man a buai tuk hlan lio khan mu. Cu tikah ei awk changreu a chuah khawhnak ca ding ah hin an rial ta maw, an chumh ta maw, something an tuah ta, an cio ta. Cu hnu ah minung ca pawkhimnak si. Zeidah ka chim duhmi si? A dong lomi thluachuah van le vawlei sertu Pathian nih dawtmi innchungkhur kha fanu fapa thluachuah, taksa thinlung thlarau damnak thluachuah vialte kan timi le nangmah mangin mizawn damnak ca dingah, nangmah mangin Khrihfabu Pathian sunparnak langhnak ca dingah, tahchunhnak ah Bortepa in ka chim si ahcun vanzang vialte nih nangmah hi Bortepa thla rak kan campiak, na thlacamnak in mizawn dam ti thawng kan theih timi si khawhnak ca dingah a thlummi theipar na hmur i chuah i na muisam i lang i na ziaza a langh khawhnak ca dingah mi tampi nih ei din khawhmi na thlumnak hngalh khawhmi sinak can rial cikcek na hau te. Tuak hmanh, atu leikuang ka chim cang kha, thili hawng rang ei ro ning, leikuang cawh rang ei ro ning mu. Kan nih cu zumtu camin puai phi lo khin do kan thlacam atu bak kan nan ni zong hi ti ka thlacamnak mizaw dam hna si ti nan duh cu a hi bu si ti dam khua ha nun zong man cawn lo, Bible zong rel lo mu, ka taksa dam tuk se ti sikan nei lo ngang borte pa zong ka ro ke lo na ti ma kam han bak lo mi su. Na duh zong duh lo zong breakfast nei tlawmpal ti tal i hau chu. Ti ni kha tampi kai din na ti ko nan ti chuna aning chang ten rawl ṭam tuk zong ṭha lo, khim tuk zong ṭha lo. Cucu Thiang Thlarau biakinn kan dawt ruang a si cu. Silo kan pum he ai ṭeh lomi rawl ei ding si lo, zuk hmawm tuah lo ding, lungput ṭhalo neih lo ding khati si ahcun na chan zong a sau lai, na va na nupi ca saupi na nung lai. Sikan na nei lo cun nan nan ve aw nupi le dawt, fale dawt timi zong hitin ve cu. Na nupi le na dawt na cun zan mitku vui lo tuk zong um hlah. Zeiruang ti cun motor mawng mitku bu na thi ahcun fale dawt lo dawt su, nupi le dawt lo si cu. Nupi le fale ca ka thi sual lai ti phan Bawipa ca saupi nun hau ti ahcun kan takpum zong i dawt hau. Zica saupi nun hau cu kan fale ca hin aw. Cumaw kan nupi le ca Pathian ca nun hau ca khan kan pum he ai tlakmi tirawl ei awk ka si timi kha nian ka chimmi si. Hmur zong kha biapi tuk ka timi kha mu. Khatiang kan nun kan cawng hna lai cu a cheu cu ah ka piang thar ti so ning cang lo i nun ke ka lung rawk ti le do tu ke chiat tuk cu kha. Ah tuan deuh zong ka chim lengmang bantuk khan ngaihthiam, mi ngaihthiam nun hi kan neih khawhnak ca dingah ngaihthiam ding tampi pek lengmang kan hau ti kha ka chim tawn. Hi ngaihthiam nun timi hi a chim a fawi ko, a ngeih zong ol ko, practical nun ah hin an sung dih lai mi vialte. Evangelist zong ngaihthiam nun kong kan chim i mi kan ngaithiam nai sai lo kha bantuk ṭha bak lo. Cun hika hin Morgan pa nih ngaihthiam nun a neihnak ca ding ah hin Morgan nu hna thlah ko lai. Morgan nu a thlah i Morgan nu ngaihthiam ding a pek ahcun a niam tuk rih. Asiloin hika unau chungkhat bantuk nan si ko hna nain borte pa na pek i borte pa hmang in cei ko van in ṭhuat cang ahcun kha zumtu ca min puai ha siapa nih sia chum nih a kan cawnpiak mi hi ti na philh sual ahcun eh tiah nai lek eh ti i ṭhuat fawi te cu. Na pianthar bak a si ahcun Morgan nu zong in ka chim si ahcun ngaihthiam nun na neih khawhnak ca ding ngaihthiam ding a lianpi pek ta na hau. Cucu bak cu ṭah bu in ngaihthiam khawhnak ca ding ah Bawipa na van auh tikah Thiang Thlarau ka pa ka bawm, ka chung a rian ṭuan law ngaihthiam khawhnak ka pe, ka zaangfah. Nangmah nih vailamtah cu ka sualnak vialte na ka ngaihthiam dih i kei mi pakhat ngaihthiam ngaihthiam khawh lo har tuk ka bawm tiah thla na cam lai cu. Bawipa Jesuh nih vailamtah cung zeiti amah a thattu na kha daw Bawipa ka pa zei kan tuah ti an thei lo, an ka thahmi a sullam an thei lo, van ngaithiam ko hna amak lolo ka si. Vailamtah cungin kan ngaihthiam hna bantuk i ngaithiam dih u. Keimah nih kan dawt hna bantukin nu le va i daw u ti, pa le fa i daw, minung hawi zong i daw ti, thluachuah kan pek hna lai ti cu. Cuahcun zeiti Mathai ngan paruk a hme 14 ah mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha ti phunnak ka chim si ahcun borte pa i ngaihthiam nu nan neih khawhnak ca dingah a farnu Morgan nu hna thlahpiak cang lai. Nangmah nufa nai lek nu nih dai a ti la an i ṭhuat sual ti ahcun a sung cang, thluachuah vialte sung dih. Oh, kei zong a palh khomi ka si, ka palh caan si, ani palh caan kan i chawng peng ko lai ca khan tiah hika zei ti. Sihmanhsehlaw mi ṭhat lonak kha na ngaihthiam hna lo ahcun vancung i ummi nan pa zong nih ṭhat lonak nan tuah tikah aan ngaithiam ve hna lai lo ti cu. Hi kong hi sermon saupi si nain te lawng ka chim ko lai. Atu kha ṭhatin tuah hmanh hi dawh kan dawh lai mi vialte kan tan dih hi. Mi ngaihthiam, mi nih ka palhnak te ka ngaithiam hna seh ti duh. Mah vial ho palhnak hmanh ngaihthiam duh lo mu. Tuak hmanh. Ka nupi nih ka palhnak te ka ngaithiam seh ti duh. Mah vial nih nupi le palhnak te pakhat ngaithiam duh lo mu. Ka nupi nih nem tein ka chawn seh ti duh. Mah nih bobo ngal ngal i biaholh. Hruh taktak khi dawh si aw. Kan cawng hna lai, nun kan cawng hna lai. Borte pa zong na aw hrang ngai aw. Ve ah hi nu cu thaizing lei cun ka dawt ti zong na cawng ve la si kho lo. Darling ti ti pawl a yain to ṭha lo. Nan chim ah ai dawh lo. Ka dawt ti thlum deuh lai mi ca cun silo hani lo lo zong hmang ve ko ca. A cu cu ka dawt ti hna chim ngam lo i a khai ni hna mong ngam ca. Ka ning a zak tuk ah. Kha nan innchungkhur kha le nan susi dawr la American ram ah hin bochan nun nan neih khawhnak ca dingah Pathian nih an innchungkhur ah hin zing ti lai zawtfahnak lungretheihnak a tlunter lengmang cu. Borte nu le pa nih an ka chimmi kha ka lung a um ngai. America nan phak camera holh nan hei thiam ve lo ning ka mitthlam ka hei suai. California Laimi pakhat um lo nak nan hei kal. Zei khi nan hei lo, oh, nan training a va fak dah. Borte nu nih training kan kai ti le ti. Kha training kan nan on ve ruang do hi ka hi ti nan si khawh chaw. Kha kan rak sung cikcek u law. Ping palo rak nung nan lok viak la cu. Sama. Atu le bang cu hmailei ahcun tangka tampi a hmu khomi nan si hna caah nan zate hi tangka a nei ve lomi caah hin nan tangka nan sian ahcun Bawipa nih ee ka fale American ka phakter mi hna hi an dollar te sifak santlai lo caah pei hman an sian an thiam hi thluachuah dang ka chap hna lai ti ka si. Kaka hi cu ka pemh tukmi si cang mu. Le hika zawn ah ka chim sia cu khoi ka um tar mu. Okay. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak in hlah ti. Phungthluk bia ngan pathum he panga hi zong hi ngakchia hi nu le pa nih kan hei cawnpiak hna, nu le pa nih pakhat kan tuh ṭung lo cu. Bawipa kha ve ah asala na kalnak poah khin zei na tuahnak poah khin na tuah khawh ti lomi poah khi Bawipa bochan ti lo cu. Thil te zong ka bochan, zeiruang keimah nih ka ser ti si mu. Bawipa kha zeimawzat hi bochan lo nai eh zeimawzat khin nangmah tein tuah lo na tuah kho lo timi khi Bawipa khi i bochan ti lo. Na thazaang dihlak in i bochan bak ti ka si, ka uar phun tuk seh. Na fimnak dihlak a ti bak mu. Bawipa kha na lungchung dihlak, na lungchung dihlak in bochan law nangmah fimnak kha rin hlah. Vei aw ka fim ve ti duh hlah. Pathian nih a fimnak an langh hnawh cun na celh la lo. Pathian nih an uah hnawh ahcun a celh na celh la, na thi phah la. Ka rum ti hlah, Bawipa nih a rumnak an langh hnawh ahcun sifahnak an den ahcun na thi la, na celh la lo. Khitiang khin Bawipa ṭih hau cu kha. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam tluanter lai ti. Motor na mong zongah Bawipa he mong ṭi. Susi na tuah zongah Bawipa he tuah ṭi. Zei thil na tuah paoh hin Bawipa he si peng law sualnak hin nih an tuah kho lai lo. Satan nih an luh hnawh kho lai lo. Zei na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih lam tluanter lai ti. Thaizing atu hi aw kei hi kan hi morket te na ki thi aw keimah ti lawng nupi dawh te ka nei ve fanu dawh dawh ka nei ve ai nuam tuk mi ka si. Khual man tlawn tak sian lo ding khi don si ve ko cu aw. Cu do hi hi ka ten ki le tuak man ka vai tet khot pa ning mu. Kai hngilh lai hrawng ke ki ke tlai tawn le 12 pakhat 12 cung deuh ki tawn le kai hngilh tawn le puan ka van than Bawipa Thiang Thlarau nang mai kan i ti cang lai kan i kup cang lai na sinah kit cang lai ka sin hong it ve ti hi ka chim ta zungzal le do hi ti thaizing kip tu kan kan i khin kan i khin kan i buan anuam tuk in Bawipa na kan theihter cu DC khua duam tuk um ding mu khur ve si ve cho ca a cheu cun thei lo le cawnnak nei ma nei lo kan ti rih a zei a cu kha bang kan ti cho an hei thei lo ning mu kan kalnak kip ah Bawipa he kan si peng kan ih zong ah Bawipa he kan si kan chim zong kan tuah ṭuannak Bawipa he kan si peng caah Bawipa nih kan lam a tluanter peng nan susi dawr tuahnak ah ka chim lengmang cang kha health department lei cunglei sina seh hi ka ka county sina seh health department zong hi Bawipa nih a control khawh dih hna na bank zong hi Bawipa nih control khawh dih na rianṭuannak na store pa manager zong a control khawh dih hi cu ka pemh lawlaw ka pemh lawlaw ka nun a um bak mi si cuahcun ngaihthiam nun timi theu ka hmurka kan lam ti tak ngaihthiam nun nei lo mi um le sala eh ke le bang cu kan pulpit cungah a duhmi paoh nih ka kong ka ceih u kai ready tuk ngaihthiam ding ka ti bak hna thong ka thanh hna an duh lai a duh paoh ka ti hna seh ka ngaihthiam pet hna la thluachuah hmu kan bak hna lak timi cu thluachuah hmuhnak cu kha le Bible kal ṭhan ning law hi ka tlangval zong nan um cun hika nu le pa zong zei kan tuahnak hmanh ah Bawipa he kan si amah kha kan hngalh peng kan i bochan peng ahcun amah nih na lam a tluanter lai ti ka uar taktak ka uar taktak kha Zechariah a ngan pali a hme paruk kan zoh si ahcun vancungmi nih cun Zerubbabel kha hi bia Bawipa sinin a rami hi va chim awkah a ka fial na tei ko lai sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak si lai lo nangmah ṭhawnnak an si lai lo ka thlarau tu in a si lai ti ti atu i kan cawn lengmang mi le kan chimmi vialte hi thiang thlarau bawmh na hal peng lai thlarau na ti lai lo thlarau cu thur thlarau zong ca ṭha lo thur thlarau zong ca khan thiang thlarau ka pa nangmah nih ka bawm ti kha motor na mong zong na chim pah lai rian na ṭuan zong mi ngaihthiam nun ko na hman lai khai ni phiatnak ca na hman lai zu phiatnak ca na hman lai a zing kan ti lai mi hmai ṭhutdir Bawipa Thiang Thlarau ka bawm ai dawh tukmi nangmah nih nun hi ka cawnpiak mi hmai ṭhutdir ka cawnpiak mu Thiang Thlarau ka bawm timi rak sawm peng si ca bawmtu thlarau thlahpiak kan si cang zungzal in caan dongh tiang nan sinah ka um lai ti cu Bawipa nih mu ka fanu nih nithum rawl ko ul ve cu ka fanu te kha hasia kha tu chun hman thlak nan ei rawl ul cu papa ti hoi ti Bawipa nih a ka chawnh le ti zeidah an chawnh ka fa ti Bawipa nih vulei cungah ka thlarau in ka cawlcang kai chok peng ko nain zumtu ka fale nih harsatnak an ton tikah Thiang Thlarau rak ka bawm ti an ka sawm lo ti cu ala ka fa ka uar tuk ai ka ti kha ca khan harsatnak nan ton ah lawmhnak nan ton ah zei thil kong hmanh ah Thiang Thlarau ka pa ka bawm ti hi nan rak sawm peng lai mu thil vialte zong nan in bochan peng lai na tei ko lai ṭih hlah ralkap ṭhawnnak si lai lo ralkap na cu Satan nih cu zi zi me tu hna la ṭih hna lo cu thalphir zong ṭih ṭung lo si lo maw Thiang Thlarau lawng ṭih cu khuachia ṭhawlnak ahcun si lo maw cun na tei ko lai ṭih hlah nangmah ṭhawnnak si lai lo ralkap ṭhawnnak si lo ka thlarau si lai ka uar taktak hi hriamnam ka hman nu cu vuleipi ka culnak ah hin Bawipa thlarau nih khur bak in a ka zaangfah cu mak tukmi si kha minung i bochannak cun Bawipa i bochan ṭha deuh kha hi tluk ve ah borte nu le pa hin tahchunhnak hi la ko ning law borte nu nih hin nan pa hi na vai bochan ngai cu aw bochan ding si hman asinain anih cu motor mong i rualpi thi khawh su a der khawh ning hi mu vanchiatnak to nih thi khawh ve si cu aw ka hei chim duhnak cu na vapa a himnak ca ding ah hin bawipa tu nai bochan lai ti khi si aw maw na fa himnak ca ding ah nan susi dawr himnak ca ding ah nan tangka hmuhmi te himnak ca ding ah hin bawipa nih ni bochan lai e tiah ti kha bawi i bochannak cun Pathian i bochan a ṭha deuh tiah ti ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih ko hna ka tei dih hna ti Salm 118 a hme pariat in kan zoh ahcun ral tampi nih an kan kulh zeitin dah kan kulh. Kan ralpa Satan nih hin phorhlawtnak in a kan kulh, sifahnak in kan kulh, fale chim ngei lonak in kan kulh, hmailei khuasak tintuknak lungre theihnak kong nih in kan kulh. Thiang Thlarau nih a uk cangmi hna cu kha bantuk an kulh tu vialte kha Pathian ṭhawnnak thawngin kan ke tangah kan chiah dih hna. American depression, stress vialte hna le pressure kan petu vialte kan ke tang kan chiah dih hna. Bawipa nih zeiti vawlei nih harsatnak pek hna lai ti lo ka tei cang ti. Cucu mi piangthar tampi nih an tei kho lo. Thlarau lei ah ngakchia nih an tei kho lo. Puitling Satan zong nih ṭih cangmi mu khana pawl cun vawlei kan tei bak. Cuahcun vawlei hi a nuam tuk kan thei. Ya, hasiapa inn zong na nei rih lo. Zeimi nai nomnak ti hal ding to ngai cu. Bank zo ah le atu zat ka nei hnga maw hi ka nei hnga maw cu kala cu amai nat lo long khi mu kan nu ni la kha ai tho le cu ahcun inn man kan hei pek. A cu ahcun daho vawlei cung kan mah chung kan i nuam cem rua ti bak kan ve cu. Thil mak lo lo khi cu Pathian sin rami lawmnak hi mu. Donald Donald Trump tin ha azan zong in hit la lo dah ka ti. Vawlei kong an hei buai kho ding vawlei pi uktu si mu American tamara cu vawlei pakhat uk ko cu. Anmah nih American te hna kan phak mi aman a fak tuk. Aman fak tuk. Kan kan fal an duhnak poh siang nan kai. Zotu mung nih cun tin ti. Hoi hau kan leng la kan nupi len phak lan je khan kan kom tuk kan rak liang cu. Pa chung ka nau ve o. Hoi hau in do vulei pi remove control in control cu ti. An duh mi ram po remove control in control ti. American huami po an tla thlum an i hu thlum a cho. Mo American hi kan ummi hi aman fak tuk cang. Dollar thong soma nih zongah foi tlek lu khawh si lo kan hi. An thiamnak nih a phak. Cu hnu ahcun visa an lut i sung um rih. Ca ong mi hmanh an hong le cu tlut ṭhan hau cu. So mo a cu kan nih duh pa sushi dore ba nge ziru ma di te kan hei ti tu man. A cu bawipa mai kun zong thei lo. Bawipa kai lawm ti zong thei lo. Ah mi si ko la. Bawipa bochan zong thei lo kha. Na ral vialte sifah ral sushi dor neih khawh lo ral sining i lungtling khawh lo ral vialte kha na tei dih hna lai. Bawipa na biaknak hin aw zeimawzat tiang lawng bochan si lo bochan si loin thinlung dihlak tein i bochan khawh tiang khi Bawipa kawl hmanh. Bawipa a cawlcang bak lai cu. A cheu cu ah kan mak lo tuk hi cu. Hika hin Mathai ngan hlei nga mi 22 ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun damter khotu Pathian hi nan innchungkhur kar i langh ning ti a duh tuk caah hin fanu fapa zawtnak tlung tawn. Asinain zumhnak le zeihmanh kan si lo caah si lawnglawng kan zuan hnawh phung si ko. Asinain kan nih pawl cu sinak in Pathian kan i bochan deuh. Khi sin kan hei phan deuh cang mu. Kha zawn ah khan kan hmuhmi cu Bawipa Jesuh le lamkaltu hna khual an tlawn tikah Kanaan minu kha a rak ra i David fapa ka zaangfah tuah, ka fanu cu khuavang nih a luhhnawh i ti awlokchong in a um ko tiah a hung au tiah ti. Khuavang nih a chung an luhhnawh caah thlarau chia nih an luhhnawh caah a tlu lengmang a molh mi kha a si tikah Kanaan minu si Nazareth khua Jesuh David fapa ka zaangfah tuah, ka fanu hi ka damter piak ko tiah a ti. Bawipa Jesuh nih timi cu zeitindah ti kha? Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun ka khat hmanh a let lo. A zultu nih khan an ra i an au hnawh lengmang, a kan au hnawh lengmang lai ti khan phan caah khan Bawipa Jesuh kha hei si tiah khan a ti a ti hna an ti. Jesuh nih ka khat hmanh let lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawh i a leh i ti a dongh a tang leh khan Israel mi hna lak i a tlaumi tu a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu tiah a ti. Khi tikah minu cu a ra i a hmai ah khup ai bil i ti a kun i Bawipa ka bawm ko ti kha ai dawh khawh ning zong hmanh Jesuh hong ka bawm ko tiah hong ra sawh lo a hmai ah a khup ai bil tiah ti ai dawh tuk. Khup bil nih langhtermi cu toidornak langhtermi si. Jesuh nih a zoh peng a zoh peng zeitluk in dah a ka bochan i a fa dam seh ti duh kha zoh. Tu chun ni ah hin bortenu in ka chim si ahcun kan pa zeitluk in dah i thleng seh ti duh hi Bawipa nih an zoh peng ve. Nizan ah khan khamnak kong ka chim lak ti nain ai a si kho lo ka ka ve ti lo ti. Cucaah cun bor borte pa zong nih ka fale le ka nupi le zeitluk in dah khamnak lo sung co hna seh ti duh kha na duhmi kha Bawipa nih na thinlung a thei dih cu aw si lo maw? Atu ah hin Jesuh cu mi thinlung theimi si caah khan leika zawn ah a timi cu khi tikah minu cu a ra i amah cu okay a tang. Jesuh nih cun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo tiah a leh cu 26 nak ah khan minu nih cun cucu a si taktak ko Bawipa, Sihmanhsehlaw bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭilṭawt cu uico zong nih a ei ve tawn ko hen pei tiah a ti. Jesuh cu ai lawm taktak. Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu tuahpiak na si ko lai tiah a ti i cu caan hrimhrim ah cun lamhlapi i mi a fanu cu a rak dam ti. Tuah hmanh. A zumhnak ṭhet cu bawi cabuai cung i rawl ummi kha tangah a tlami cu uico zong nih ei ve bantukin ka fanu hi damter ko ti hi ka duh tuk caah uico pakhat dirhmun tal cun rak ka cohlang ve law ka fa hi van damter ko tiah a ti. Phundang ka chim si ahcun Morgan pa nih hin kan innchungkhur kar hi kan nupa fur pathum tein khamnak chung co lawng silo vancung pennak chung kan luh khawhnak ca dingah kan mur kan thinlung kan body vialte rak kan rem ko uico dirhmun pakhat tal ka cohlang ve ko ti he lo cu si maw? Zeitluk in dah a ka zumh ti theih caah khan na duhmi cu tuahpiak si ko va lawi cang ti. A ti lio ah khan lam hlapi mi kha a fa kha a rak dam ti. A chung i khuachia mi a rak chuak cang. Cu tluk cun kan Pathian a ṭhawng mu kha. Cun kan chungah damter khotu Pathian um hmasat lo ah le zei kan ti lai? Ngaihthiamnak, dawtnak, lawmhnak, thangṭhatnak, ngaihthiamnak nun a um lo si ahcun innchungkhur kha nan pianthar ko zongah Pathian a bawi kho ti lai lo. Dawtnak, daihnak, ngaihthiamnak a umnak hmun ahcun Satan pa cu a cawl kho lo hrimhrim. Satan a busy tuk cu aw. Atu zong ah a busy cu hi kan hon lu i a caan ahcun kan fale simer thulh hna. Atu an mu asana tu ka um keimah ka um ve ruang hin a lal kho lai lo. Satan hin hin a ka tei kho lo lo mu. Pathian thiang thlarau ai cawl cang la zeitin dah Satan ka ṭhuat hna lai an lawi lai zeitin zun maw ka lem hna khai maw ka lem hna kuak maw an nawn nuk peng hna cu kha kha aw a busy tuk ni cu. Cui nang busy lo taktak i daithlang tak i Pathian na biak an dih cawh dih lai cu aw si maw? Na busy ve hau. Pathian kong ruah na busy hau. Na hmur thianhlim kong ah, na thinlung thianhlim kong ah, pum chunglei lenglei thianhlim kong ah busy peng nu Satan pan an tong kho lai lo cu. Mi tampi kan Pathian biak ning zoh hmanh ah khamhnak he li luat a za tuk kan ril cu he tang chiu cu tang hran on le cangka khin na thu sawh lo cu aw. Tang hra on bak cun daw sok ding tuah ding tuan ding tam tuk cu khamhnak co kho in daw ki nun cawn ding le vei tam tuk cu aw sulung aw. Cucu pianthar a za tuk ti kha rak kan cawnpiak caah khan an palh cu an palh lo mah belte cu an theihmi tiang kan cawnpiak. Hebrew ngan paruk a hme pakhat ah cucaah hmailei ah fong usih law fong usih Khrihfa cawnpiaknak a hram i i dawmh lengmang kha hnulei ah kaltak usih a tla usih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha fuh usih santlai lomi rian kaltak kha a hram in i dawmh ṭhan lengmang ti hlah sih. Cun Pathian zumh zong kha a hram in a hram in i thok ṭhan lengmang ti hlah sih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna, zungzal nunnak kong te hna hi a hram ah i hel ṭhan lengmang hlah usih ti. Tuak hmanh a cheu kan u le kan pa le tampi mu an piantharnak kum 15 kum 20 simi mi hmanh nih dah kutchuannak kong te hna in kan hal cu khamhnak tlau ma tlau lo ti te hna in kan hal cu kum thong ram hna in kan hal cu kei nih ka lehmi hna cu aw i hal phung si ko nain kan let hna la lo. Zeiruangah ti cun a khi herh lomi khi nan buai le thlacam nan huam lo ko hmanh nan buai fawn lo. Pathian aw nan theih khawh lo zong nan buai lo. Bible carel nan huam kong atu le si atu bak i buaipi ding tu buaipi lo i kum thong ram nan ti hoi khamnak tlau ma tlau lo nan ti atu tuan dam ma sa lo nan buai la lo kan buai cio lo ti eh tak mi cun ti le mu nang sia khamnak tlau na ti ma ti le khamnak tung na cu kan hlan i evangelist min thang Pathian mi an e lang a tlau lo timi nih zeitik sung an duh lo a tlau timi zong nih sung an duh lo cu an buai sawh cu Satan dehnak sawh kha atu zongah oneness an ti trinity an ti rih cu Zaro lung ni le ceilak a ṭhuat ve hna le zeiti kha vampang tiang hmanh an kai lai lo ti maw ti ve hoi na ṭhuat hna le ka lung a tlin lo kha kha Satan dehnak cu Bible bia te khan ṭha tein dawtnak lungput he i rai so ni cu ṭhuat pa hna a lu lei hnawh hna an ka chim le UPC pawl vialte thin hang di le an i biatak chin lengmang le rawl an ul chin lengmang ti daw le cu zong cu ṭha ko le kei nih ka timi cu voikhat an el tiang kha cu za cang el ding si ti lo UPC vialte an thin hang Baptist an kan doh kha an el ruang khan UPC Baptist an lut hlei lo Baptist nih UPC an lut hlei lo cu thin tu hang le an i do peng cang atu dong kho ti lo hi aw Satan dehnak sin thei lo cu dawtnak lungput he an el ṭung lo le kei nih ka timi cu oneness an si zongah Trinity an si zongah Jesuh lawng a timi zong si ah Pa Fa Thiang Thlarau an timi zong si ah a piang UPC si zong a pian thar tla ṭhiam la Baptist zong an pianthar lo kan tla thiam la. UPCNC zong ah Baptist zong an pianthar an kai rengreng cu aw. Cucu um ko mi cu hel an tla la hel duh poh mi thlak duh poh kai ter. Anga lo tak bantuk kha bantuk kan tam tuk cu tu hi aw evangelist hi ho theng ka ti hna lo keimah zong kai ralring lai e ralring cio hna seh ka challenge bak hna kei cu Bible ka cawng lo sinan mi hmai biachim khawhnak Bawipa nih a ka pek le Bawipa nih ka hmur a ven peng ka thin a ven peng zei ruangah kei ka halmi hi Bawipa ka hmur ka veng culo ahcun mipi hmai thawng ṭha chim tik kai pal ahcun na rian ka ṭuan kho ti lai lo ka zaangfah ko mu tiah rawl ka ul lengmang Bawipa nih ka zaangfah bak ka thinlung na uk lo si ahcun lungput hmaan lo ka neih si ahcun na rian ka ṭuan kho lai lo thla ka cam peng atu ka chimmi vialte keimah nih ka cawn pengmi kum tam tuk ka cawnmi dawh ka chim hna hi aw nizan ti ni ah ve ka chimmi si lo cu kha si ahcun kal rih selaw siaruk bang angam rak sang bak aw Thlantlang kan ngakchit lio khan UPC biaknak khin crusade rak tuah cu zei thei lo kan hei ngeih peng ko lai ni biahalnak an rak tuah peng an i leh sa peng ti ni UPC UPC pawl nih bia an hal leh hna anmah Khrihfabu cu a tuah hoi ṭung a donghnak ah cun mi duh ani khi ai u an ti lai u zong si ko la ka thei ve lo le mu zu a donghnak zan bak ah UPC pawl cu rak um hlah u ṭha ti bak cu an thinhang tuk le Rusaza roluk hi UPC biakinn a lamh hi a donghnak bak si an ti ve le cu hnu lam kho bak ve ti lo an hua kho tuk Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme pakhat in hle pathum in kan zoh lai Korin kuat khatnak ngan pathum a hme pakhat in kan zoh lai A ngaingai ti ahcun ka u le ka nau hna, nannih sinah cun thlarau a ngeimi hna sin i bia ka chim bantukin ka chim kho lo. Hi vawleicung mi bantukin le Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi mi bantuk lawngin ka chim khawh. Nannih cu hnuk in cawm nan hau ko rih. Rawl hak pek awk nan ṭha rih lo caah rawl hak cu kan pe hna lai lo. Cun atu tiang hmanh ah nan cu rih lo. Hi vawleicung mi bantukin pei nan um ko rih cu. Pakhat le pakhat nan i hnahchuah ti. A piangthar i ai hnahchuah lengmang mi hi Jesuh nih duh lo. Pakhat le pakhat nan i hnahchuah. Pakhat le pakhat nan i sik tikah hin hi vawleicung mi nan si le hi vawleicung nunning in nan nunning hi a lang ko lo maw tiah a ti. Ka piangthar ti ṭung i zichia tuk. Hmur zong ul lomi, nun zong ul lomi, duh paoh ummi pawl kha a timi hna si cu. Ngakchia bawhte bantuk nan si ee tiah a ti. Puitling hna zeitin nan um lai? Kha. Hebrew a ngan panga a me 12 kan zoh lai. Nannih cu saza hmanh si nan si awk nan si cang nain Pathian bia cawnpiak nak hmasa bik saza kha nan herh ri tiah ti cu. Ka piantharnak kum nga kan si kan ti, kum hra kan si kan ti, kha kum ah khan ka rak piangthar kan ti. Saza si man nan za cang ee. Asinain nannih cu mi nih cawnpiak nan herh peng ee tiah ti. Nanmah tein Bible carel nan thiam zin pan lo maw? Thlacam hi nan thiam zin pan lo maw? Atu chan le bang cu media chan si ngeih peng khawh si cu mu. Mi cawnpiak khotu phundang in Morgan pan chim ning law thi man na za ding cang kum 40 na reng ti lo va si ko. Na chan chan thum ah chan hnih nan na man cang si ko. Na fale cawnpiak khotu le na nupi cawnpiak khotu zong na si cang hnga lo maw? Ti si mi tampi ca saza si loin na fate ca tala hin saza na si bak si hnga lo maw? Na nun can na ziaza cawn awk tlak cang hnga lo maw? Na thlacam zong awk tlak hnga lo maw? Na nupi nih thlarau le bochan mi si cang hnga lo maw? Ti si cu can can Khrihfa ka si ti ve. Cawnpiaktu saza khi a hlan tuk cangmi kha a herh pengmi bantuk nan um ee tiah ti cu. Paul cawnpiaknak a hma mak tuk cu. Paul cu khuaruahhar si. Mi hi a ṭhih peih hna bantuk a phunphun a tuah hna, an thil a tlaih hna. Paul a fim tuk cu. A mak taktak Thiang Thlarau hman tikah hin. Tikah a chim ṭhami zeiti rawl taktak ei nan cu cang, sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheu kha nan i rin ko rih. Cawhnuk ai rinh khomi cu ngakchia lawng si aw. Zumhnak lei an ngakchia bantuk nan um peng ee. Ngakchia bantuk. Hleithumnak ah cawhnuk ṭheu ai rin ko rih mi nih cun mi cu ti ngakchia an si rih. A hmaan le hmaan lo hngalh khawhnak an nei rih, a ngei lo an ri an ti a rih te. Kan piangthar nan ti ko nain mi nih thangchiat soisel nan ing kho rih lo. Na hmurka chuakmi ai dawh lo tuk rih. Na hmur a thiang lo tuk rih. Zuk hmawm pingpalo na tuah peng rih. Mi kong ceih na khat rih. Ngakchia bawhte bantuk nun peng ti. Puitling a si cangmi hna cu mi nih thangchiat soisel rak rat tikah thluachuah hmuhnak si ti kan theih i ṭahbun kan ngaihthiam hna. Kan hmur a thianghlim, kan lungput a thianghlim. Suru mi tampi cawnpiak khotu, fale nih nuncan ziaza cawn awk tlak, nupi nih cawn awk tlak, Khrihfabu ah cawn awk tlak si kan za cang. Puitling timi mu ka a hmaan le hmaan lomi kan hngalh khawh. Thil vawlei thil kong zongah a munmi le zingdai thih tak te ding ka ṭhen phawt zia kan thiam. Bawipa lungton kan thiam. A hmaan le hmaan lo kha kan hngal ti. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa lawng nih khan an ei khawh. Annih cu chia thleidan khawhnak a ngei cangmi an si ti. Kannih pawl le bang hi thawngṭha mi tampi nih an chim hi pa hi a thluak in ma chim a cawnnak in Thiang Thlarau nih a hruan ti kha a aw kan theih vik kan theih colh. Hrilhfiah an ṭial i hi pa a ṭialmi kan theih colh. Salo Teten khan amah duh ning ma khan zeitin dah khan tete khan te hna zong a tuah ka cawnpiak lengmang hna cu cheu thiam lomi cu ceilak an khan le a sau tuk le amah tete khan ṭhan nolh ding cu mi nih ṭih bak cang cu. Tete khan a thiammi biachim thiammi cu tawi tein khang nain Bawipa sunparnak caan khan ca a tawite a fiang thiang thlarau thluachuah pek i mi nun a kuai tuk caah tete kan khan zok lo an kan ngai tuk cang cu si lo maw? Pathian aw a theimi man hi Pathian aw an theimi kha mipi hmai chim an thiam lo caah mi an tuk an den chi dih hna caah khan prophet bantuk Bawipa nih hman a duh mi hna an bian ngeih piak ti hna lo. Tha te vulei si caah vulei thiang thlarau fim tuk pulpit cung caan hman zong a thiam lai mi hmai ṭhuat biak zong a thiam tuk thiang thlarau a fim tuk cu burbal lo molh cu cak an um lo cu kha nan nih zong thlarau le puitling si kha nan i zuam ve hau hi chan chan hi ka mi vialte hi kan chan chan thum ah chan hnih kan man viar cang hi chan khat lawng tang cang hi sau na nung la lo kan nun ka chim kha American ka phak man kum 29 cang la hi a cu ka ṭhawn caan ka tuak la a tawi khawh ding kum 20 hrawng lawng soi cang cu Pathian rian ka ṭuan dingmi ka tuak a tawi khawh ding ka lung a rawh khawh ding khur su asan keimah le keimah kai hnim tawn le khua ka ruat le Jesuh Khrih zong kum thum lawng bak ka ṭuan ko ka ṭuan ve ko la ka ti ka ca khan nun kan cawk hna lai thaizing thawk cun nu bik nih fale cung chawnh biak ning zong kan cawn lai Bible ca kan kau cang lai cun lai fale nih thluachuak nu timi si na thlacam aw Bawipa nih thei peng seh cun pa bik zong kha kan thlacamnak aw hi kan nupi le kan fale nih thei bak hna seh a biapi taktak mi si fale cung kutchuan bak thlacam mi kan si lai nupi le cung kutchuan i thlacam mi va le cung zong kutchuan thlacam mi kan si lai biapi tuk mu kha bantuk vialte hna tuah ṭung lo ahcun zeidah si kho lai kha asi le van kal dih si law. Exodus a ngan 12 a hme 43. Moses nih kan Moses Bawipa nih Moses le Aaron kha Lanhtak puai tuah ning a cawnpiak hna. I i cu tampi kan chim cang caah khan sa an thai tuufati kha tung ah vampang ah le innkaba an nehmi a sa kha a tam lengluang. An thahmi sa kha tam tuk caah mah kha sa a eitu ding hna nan mipem pawl hi cu ti an cuarpar an i tan hnu lawng an ei lai ti. A cuarpar ai tan lomi paoh nih an ei lai lo ti. Chim duhmi cu nun thianhlimnak a neimi lawng nih Pathian thluachuah an co lai tinak si ti thiam ko lo maw? Van Lal Sailo nih hla phuh le thiam a ṭha mak tuk kha. Ka van pian thar le cangka in harsatnak ka cungah a tlung chin ti. Ka au law kaan leh hna lai ti, ka au yak let fawn lo ti. Ahodah Pathian thluachuah timi cu a co kho khun lai tiah hla a sak. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cucaah zeidang vialte nakin ka pennak le zeidah tuan ah seh ti kan duh timi kha biapi deuh in chia law kawl hmasa u law nan herhmi vialte kan pek hna lai tiah kan ti tiah a van sak. Ka uar khawh ning mu. Pianthar thluachuah na hmuhnak si maw? Si hlah. Pianthar nu i Bawipa nawl ngaih, thinlung thian mu, a kan daw lomi zong dawt, ngaihthiam nun te ngeih te hna kha thluachuah hmuhnak rak si. Pianthar thluachuah hmuhnak si na si lo. A piangthar lomi chim ngai lo cu Bawipa nih ṭhuat hna cu. Chim a ngaimi Bawipa nih thluachuah pek hna cu. Cun a cuarpar ai tanmi lawng nih khan sa nan ei khawh lai ti caah a nun a thianghlimmi lawng nih thinlung taksa thlarau a thianghlimmi nih hin Pathian thluachuah hi tampi nan co lai ee tiah kan timi si. Le tuzan cu a donghnak si caah khan a lak zong ka van lak pah cuahmah le mu ka theithiam pah law. Vei ah khan Matthai ngan 23 a hme 26 a cung a tang kan zoh tikah Farasi mi mitcaw hna, hrai chung i ummi thil cu thenh hmasa u law cun pei a lenglei zong cu a thian ve lai cu tiah a ti. Hrai khi Farasi mi pawl cu a lenglei khan thenh ti Bawipa nih timi cu nan muisam lawng thiang tein nan i ṭamh. Necktie le suit he nan um. Nan thinlung a hnawm tuk. Thlan bantuk nan si. Thlan cu sirang an thu i a chungah a thumi um ti. Cu bantuk cun tuchan Khrihfa zong kan tampi cu. Necktie he suit he cu kha ti kan thiam ngai. kan lungchung ah zertiannak mu pengtlang i ṭanhnak keimah tinak hawinak in ka cawng ka sang tinak Pathian fih lomi a khan pangkai kan i pawi cu a thumi kha mu nan chung hi thiang seh law cun nan leng lei zong a thiang ve lai ee tiah ti Jesuh cawnpiaknak ṭhat ko ning a mak tuk cu cun thaizing thawk cun nun thianhlimnak kuak khaini zu te hna mu hlonh dih nan i zuam lai cu lawng si loin hmurka thian thinlung thian mu ṭha tein kan cawn hna lai Bawipa Pathian nan innchungkhar a lang lai nan taksa dam cuahmah lai nan thinlung dam cuahmah lai nan tisa ṭha lai nan dawh cuahmah lai keimah hna tu kum 40 le kum kuak si le tuak law a cheu cu kum 40 ni mo na si maw zi kum sari riat ti cu a der deuh nan chim peng a si lo e ti zong a si ko la ti pastor te nupi nih hin an khat hman tawn cu a tu cu ka thau ngai cu mu rawl kul le bang ka der hoi le ti ngakchia bantuk na um ti le mu ano mi tein kan rel cu kha ruang thla kan cam tuk bawipa kan peng rawl rawl cu ti taksa damnak cha tha tuk thinlung damnak cha tha tuk ni sarih te hna inn chung ah chuak lo bak an ul inn leng na chuak in van le vawlei ser thar mi bantuk na feel ko lai cu amak tuk mi si mu kha le cu ta cun zeitluk in dah nun thianhlim ah kha Job a ngan pariat a hme panga Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i ti kha Pathian na biak i na kawl tikah hin ti kha a chim duhmi si. Nangmah cu na din i na thian ahcun phundang in Pathian na biaknak ah hin thianghlim lak le dingfel lak in Bawipa na kawl ti dak si. Pathian van le vawlei sertu, nangmah zong an sertu, thli zong a sertu, van le vawlei sertu Pathian na kawlnak ah hin na biaknak ah hin ee nun thianghlim lak in le dingfel lak in Bawipa na kawl ahcun na caah Bawipa ai hlau hrimhrim lai tiah a ti. Na caah Pathian a ṭhu sawsawh lai lo, a cawlcang peng lai ti. A ti ṭhami si ti. A dingmi nai tinhmi cu a tlinter lai ti. Atu kan nih pawl hi kan i tinhmi hi zeitik hmanh ah thil ṭhalo si bal lo. Zuding pa thlen a si lo ah, misual pa thlen a si lo ah, a piangthar ko nan mah duh paoh mi thlen a si lo ah, mi damter a si lo ah, kan i tinhmi hi kan kalnak kip ah Pathian thluachuah tlun, kan kan lu kan chuahnak kip ah Pathian he kan si caah thluachuah co bak kha a ṭha tukmi Bawipa nih a duhmi kha kan thinlung a thian ve caah kan i tinh pengmi si. Biachim man kha a cheu zin zong an i palh tawnmi cu an camping tuahnak ah Khrihfa pa cei in an ṭhuat hna, pastor cei in an ṭhuat hna lengmang kha kha an lung a fak, a piangthar mi an um ko zongah an kal hnu an buai tuk Khrihfabu kha. Bawipa nih a ka zaangfah tikah khamhnak tiang revival tiang silo vancung pennak ka pemh cang caah thawngṭha ka chimmi nih minung pakhat a ngaihchiatter ding ka duh bak lo. Ka kha kai veng peng. Evangelist a cian tukmi ruangah hin baptism ah kan lut kho ti lo cu kan nih pawl hi. Tha te phung chimmi zong ah evangelist pawl an zia si ceinen kan tong hoi la hnanok an ti an duh ti lo cu kha pastor an ṭhuat hna tikah anmah nih an i theih an thinhang, an nupi le an fale an thinhang, anmah a dawtu an thinhan tikah kan ram bi chin lengmang. Le atu zong ka aupi pengmi cu evangelist pawl kan ralring lai. Baptist ram ah lut kho silo Baptist thleng hna si ti kan duh ahcun nga cu sio thlak tikah a duhmi rawl in sio hau cu aw silo maw lung i chiat a zam cu aw Baptist pastor lung kan cheh peng hna cu zeitik hmanh kan i kom kho ti lo silo maw kan palh ko cu minung hi cu kha bang i thi dawh kan ngam hi aw silo maw cucaah cun dawtnak nih cun tuah kho lomi caah cun ka hin kan i tinhmi a tlin a tlinter lai ee ka ua nangmah cu na din i na thian ahcun na ca ai hlau hrimhrim lai i a ding tukmi nai tinhmi Pathian duhmi kha a tlinter lai ee. Pathian bia ṭhat khawh ning hi tluk a ṭhami dawh rel ah ṭhat ṭhat lo nan thei lo tiah ka lungrawk khawh ning kha pasarihnak ah khan cun naa thawknak cu hme hmanh seh law na donghnak cu a ngan lai ti higa hin aw ayak higa mi cu form phih man do kan thiam hua lo hi aw computer kan thiam lo aw hi kan fale pawl hi mirang holh an buai lo tlawmpal an ṭhan computer an buai lo atu a hi dirhmun ten mirang nu mirang pa man ṭih dok ngam dok an holh man thei thlu le thei thlu lo bantuk kan um ko bu ah hin Pathian atu ka chim ning te hin na kal taktak a si ahcun Morgan te pawl chan an million ngan nan cang lai. Mirang vialte nih bochanmi upatmi an si ti lai. Zungṭhu bawi rian an ṭuannak ah company pa sin an sinak ah Pathian rian an ṭuannak ah an dingfel lai, an piangthar lai. Mirang pawl nih zohchomi an si ti lai. Nan lian ngan ti lai ti. Hi thluachuah i dawh cu fiang tuk in Bawipa nih a kamh caah hin Bawipa ca temtuar hi kai sian tuk ve cu. A caah zawt kai siang, a caah Pathian ca ready bak si ve. Bawipa nih milian ngan ah nan donghnak le lian tuk ti lai ti cu. Hi tluk America holh kan thiam lo i hman America hi tluk van ram changtu kan ti a kan phakter cang ah hin Bawipa duh a kan zoh ve cu tu Bawipa nih a kan zoh cu. Kan zo le tu hi American ram ka phak termi hi amah duh po mun nun lai keimah duh ning lai tiah kan zoh ve cu. Amah duh ning te kan nun cawisan thluahmah lai. Amah duh lo ning kan nun ahcun hi American boruak a rih tuk caah ka chim lengmang bantukin tal lei ah damlonak ra te lai. Fanu fapa hna minak pa hi ṭuainak ra te lai. Neihkhlap kainak ra lai cu ahcun maw nu kan thi te kan thi la kan ti cang la cu. A rit cemmi kha kan fale an si ti lai. A rit cemmi kha kan chung zawtnak si ti lai. Ziazei na theih Deuteronomy 28 te na zoh ca thluachuah hmuhnak kong vialte ṭial dih. Ka aw nan ngaih i ka duh ning te nan nun ahcun miphun hna cungah kan chiah hna lai ti. Ka aw nan ngaih lo ahcun sal ah nan cang lai, lungre theih peng nan den hna lai ti. Nan pum theipar tampi a tlai lai. Nan lu lei ah thluachuahnak nan lut lai i nan chuahnak lei thluachuah nan chuak lai. Zeitik hmanh ah khan a hram lei lo a par lei kan chiah hna lai. Nan satil theipar tampi a tlai lai. Nan pum theipar tampi tlai lai. Ka nawl nan ngaih lo bak ahcun nan fanu nan fapa hna mi ka pek hna lai ti. Chiatsernak nih an dawi pek hna lai ti tuak hmanh. Cuahcun Bawipa nih kan hmai hin thihnak le nunnak kan chiahpiak i Bawipa nih a uk lo, kanmah nih kan uk. Kanmah nih khan kan i thim ding si. Ngakchia cu zei kan ti lai Galatia ngan pali a hme pakhat kan zoh si ahcun ngakchia hi atu hin Morgan fa pakhat lawng neihmi si. Morgan nu le pa hi inn ṭha pipi le tangka tampi neimi si hna hmanh sehlaw Morgan hi ka fa Morgan pa hin na ro hi i lak ti bal lai lo, tangka tom tom pe lai lo. Zeitik dah pek lai? Puitling a si tikah, seichiah a zumh tikah cun ro a ro kan pek dingmi vialte hi a take care khawh cang lai ti a pek ti lai cu. Bawipa nih tu vancung ah kan zoh cu hi hna chungkhar khar hi thluachuah tampi in pe hna ning law an i phorhlaw lai maw phorhlaw lo ti theih. Zumh awk tlak na si le si lo kha a nun a thianghlimmi a zia ṭhami na si le si lo Bawipa nih vancung kan zoh. Pathian cu zumh awk tlak si ah kan biak sinah sihmanhsehlaw Pathian nih vancung kan zoh ve i hi pa hi cu thluachuah ka pek ahcun ai phorhlaw lai, hi pa hi cu hi nu cu thluachuah ka pek ai phorhlaw lai ti kan theih. Kha ca khan a kan seihchiah cang hnu ahcun ro tampi a kan pek cang lai. A ziam kho lo ti lomi ro mu. Ti lai phorhlawnak ai tel chih lomi, lungretheihnak ai tel chih lomi, Cathiang nih zeiti Pathian sin rami thluachuah cu lungretheihnak, zawtfahnak, ngaihchiatnak ai tel chih lo ti. Kan Bawipa Jesuh le Satan pa a rawlṭam tuk, Bawipa Jesuh a rawlṭam tuk lio khuachia nih tlang a kaipi ti kha mu. Minthannak in a lem, rawl in a lem, tangka in a lem. Bawipa nih Pathian rian lawng ṭuan ti pei si ko cu ti kha Bawipa nih a ti va ti Satan pa cu a sung cang. Cu tikah Satan pa nih a timi cu vawlei cung rumnak le minthannak keimah pek ka si cang, keimah nih ka uk cang te. Ka duhmi paoh ka pek hna ti cu atu Laimi tampi kan rum ning Pathian tel lo rum min tam tuk. Zeicah? Hi cu chim ahcun an lungfak lai ka duh lo si. Ka theih tuk Bawipa nih a chimmi si. Cuah cun kan nih tu cu Bawipa sin a rami thluachuah cu sining ah lung a tling lai i porhlawtnak ai tel chih lai lo, toidornak ra lai, ngaihchiatnak ai ter chih lai lo, zawtfahnak ai tel chih lai lo ti Cathiang nih a cawnpiak. Kha zong kha phungthluk bi a fiang tein kan cawnpiak mi si. Cuahcun zumhnak lei ah na pum thiang thlarau bia na simi hmanh na thenhlim kho rih lo. Na zia hmanh a ṭhat rih lo. Na lungput a chiat tuk rih ahcun vancung bak in a rami thluachuah cu na hmu kho rih lai lo. Zungki chu nih khan hitin ti cu nikhat ah voi nga eh, nazi panga thla ka cam ti. Hika mi hna ni a kum ning pi nazi panga an cam theng lai lo mu. Khi bantuk an cam ve ro ani cu tlak ro cung te hna hin an khup an chiah cu mu. An Billy Graham zong hi zia kan pa Billy Graham zei ruang na chimmi thawng hna normal te si ko. Hawi chimmi si ko zei ruang na timi ni thlen le thlarau le a vulei pi hin tu kan pa na si ti tikah a khup a hlim le khup pian cu a khup hi ho ani cu tlakrawh cung te an cam cu zong to kheng man tu kan dak cu zungki chu khi si ve cu zungki chu ni timi cu atu cu ka tha thu deuh le pathum ka cam cang ti a chimmi cu vulei cung ka member an tam tuk cang ti Khrihfabu a Khrihfabu an tam tuk cang tikah hi vialte hi zeitluk thluak fim mi nih an hruai kho hna lo te. Pathian nih ruai hau na ca khan cu ruang cun Pathian bia kan ruah peng ti, ruahnak hal peng ti cu atu cu ka tha thu deuh le nazi pathum ka cam ti ni kha mu a phung chimmi ka ngeih Singapore ah chimmi ka ngeih ṭhan le a piangthar bakmi zumtu hmaan a dik bakmi si Bawipa duh ning tein a nungmi cu kan rum awk bak a si ti. Zungki cu cu Korea pawl ah khan chera che ka pek nun a cawnpiak hna i amah kha Thiang Thlarau nih umpi tuk caah amah zong a nun thianhlim tuk caah a cawnpiakmi hna nih thluachuah tam tuk an hmuh caah mi nih ṭhenmi laksawng man a kil a kilkawi cawk lo, a rum tuk le mu le khat khan annih cu khat khan an chim ngam cu. Cuahcun lungretheihnak ai telpi chih lomi, zawtfahnak ai telpi chih lomi, phorhlawtnak ai tel chih lomi, mi nih thluachuah hmuh deuhdeuh an i uah khawh ning ti si loin An inn len a nomh khawh ning khualtlung mileng sasan hi an thiam tuk. An hmurka i nuam tuk. An nu chawnhbiak nuam tuk. An pa chawnhbiak nuam tuk. Mi upat an thiam, an fim. Mu thluachuah rel cawk lo hi hrimhrim zong kan cawn cio hau cu si lo mi mi nih len tikah tahchunhnak borte nu le pa ka len tikah kei thlarau minung ka si ve kan zoh hna hnga le ah an nih nupa cu mino te an si nain zingtai kam pau zian thiam mi chawnh bia bia zian thiam Pathian nih umpi mi an si ko ee timi hngalh ding tiang khan kan i zuam cio hau cu mu. Cule azin dah cawn pa ve rat khawh lai si lo maw? Kha ca kha a donghnak ah ah cucaah pum siseh thlarau siseh a thurhhnawmhtertu paohpaoh kha ka chim lengmang mi kha si ti i then dih usih law Pathian ṭih bu tein um usih tiah kan ti. Kha a si ahcun nazi dah si tu hi pakua le cheu ti tuzan ah hin kai ret ngai ko nan hmur ulh ka chim chih lai ka te khan a donghnak zan si cah khan biaruah zong kan duh pah lai cah khan tlawmpal te lawmhnak biachim nan duh sual ka ti. Hi vial chi a za lai maw ti kha ka ruat le mah pakua le cheu si pahra tiang kan van ti ahcun motor kan hlei khat tling hoi lai i thaizing rian ṭuan ding nan si cah khan ka lai ka si le ti a sian cu kan siang bak hna lo mu. Chikkhat chikkhat tin mu si ahcun okay tawi tein ka duhnak pawl lawng ka van lak lai mu. Kan hmur zeitluk in dah ralrin hau? Na biachim kha i ralring law na nunnak kha naa veng kho lai. Ralring loin chimmi bia nih cun amah le amah kha a hrawk ko tiah a ti. Hika hin pa lawng te meeting tuah si law Khrihfabu pakhat si law Bawipa a ṭihmi ka minung hawi zong hi ka hmurka nih a hliam sual hna lai ti a phangmi hna nih cun mifim nih cun ti ko seh Bawipa a ṭihmi nih cun a dir tikah a duh paoh bia chim lo. Ka hmurka chuakmi bia nih mi hliam sual lai maw ti ka ruah peng. Mi nih an ka hliam zong ka duh ve hna lo caah te khan kha bantuk tein ralring tein bia a chim i a chimmi bia nih khan amah kha a cawisan chin lengmang. Tlabur bal lo thintawi bantuk ailek sual molh nawn bia chimmi kha cawnnak sang ngai an si zongah a a fim ngai rua kan ti a rak molh tuk hi te a chimmi a bia nih a thlak. So kan nupi le zong kha bantuk ṭhiamṭhiam in nan hmurka nin ralrin ahcun mi nih thangṭhat an tong lai. Fale zong nih mu vale hrimhrim cu kan i ralring lai. Na chimmi bia nih an cawisan lai i na chimmi bia nih an ṭhumh thlak lai. Kan i ralring lai ti. Ralring lo bia chimmi nih cun amah le mah kha ai hrawk ko ee tiah kan cawnpiak. A tawinak in chim ka duh khan van kawl pah hal mu. Biathlum cu khuaihli bantuk a si. Nunnak ca a thlum i pum ca damnak si ti. Innchungkhur khar ah Laitlang ah ka va tlung le ka naupa Van Thang he a zudin si, a awhran si. Ka dua koi van. Hi bantuk innchungkhur cu kei cu um kho lo. Lungzawtnak na ka ngeihter lai hi bantuk kei ka celh lo. Nan khi sang tuk, nan au khuang tuk. Nan i sik lo zongah mi nan aw cel ding si lo cu ka ti bak. Kanmah neih si le ti. Kanmah neih timi hi a ṭhalo cemmi si. Cawn pe ho cu ka ti bak cu. A cheu cu kei cu lungthiang in ka chim ko. Ka chim le ka lung a thiang ve. An rak lawng te si khi. Minung a lungthiang mi kan um lo cu. Nangmah ca i a ṭha le chim ko cu a ngaitu pa ca i a ṭhat lo ahcun zeitindah si khawh lai? Zeitluk na lungthian zongah ka hmur i chuakmi bia nih ka va hliam sual lai maw? Ka nupi hliam sual lai maw? Ka rianṭuan ṭi a hliam sual lai maw? Mirang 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 pa ka hliam sual lai maw timi nai ralring lai ti dawh si cu. So mah duh paoh biachim cu hrut mi biathlum nih ka dawt, kan nupi le nih ka dawt ka ca nai dawh tuk an ti kan i lawm tuk si lo. Nupi le zong kan val val zong nih ka dawt ka ca na thlum tuk. Nangmah ruangah fanu fapa ka nih ka hring kho ee. Ka ca na thlum tuk. Keimah zu ding pa hna na rak ka va thi cu kai lawm tuk ee tiah kan ti tikah cun kan nupi le nu lawm tuk cu Bawipa a nawl ka ngeih tik Bawipa lawm tuk lai cu mu. Cu maw kha. Cuahcun biathlum cu khuailiti bantuk te. Phungthluk bia ngan 16 a hme 24 a kan cawnpiak kha. Phungthluk bia ngan 12 hme 18 a chimmi cu ruat setsai loin chimmi bia nih cun nam chun in mi kha a chut ti. Sihmanhsehlaw mifim pa nih cun mi hma kha a damter ti cu. Bawipa a ṭihmi mifim pa nih cun mi an ngaihchiat tikah khan zeitindah ka chawnh lai ti kha ai ruat hmasat i a luh hnawh tikah cun a ca damnak si ti. Ruat setsai lo i chimmi bia nih cun capo awi luklak tuk i a chimmi bia pafim pa caah cun mi kha a chunh bak an chunh ti cu. Cuahcun hmur lawng bak hi kan nai khan kan Khrihfa phung ka chim le ti hmur lawng hi nazi pakhat le cheu rang ka chim cu sau tuk cu kha Kha cu ahcun thaizing thawk in cun kan nupi le nih ka va ka chawnh tikah hin phundang ka chim lai mu. Ka va hong lawi si ahcun zeiti ka chawnh ah dah ka lawmhter bik lai ti hngalh khawh kha nai zuam lai ti. Zeiti upatnak ka pek ah dah ka lawmhter lai ti kha nai zuam lai ti. Vale zong nih nupi le cungah cun nan i zuam lai ti. Ṭha tein nan ruat lai ti. Fim tein nun nan cawng lai ee tiah ti. Mifim pa hmurka nih cun mi hma damter ti a ṭhat khawh ning mu kha. Mifim cu a kaa chung chuakmi bia nih khan upatnak a pek ti. Sihmanhsehlaw mihrut cu amah lila ai hrawk. Tuan deuh ka chimmi kha mu. Kan fim si kan pianthar si ko ahcun kan hmurka nih hin a kan cawisan lai a kan thlak ṭhan lai. A cheu nu ka chim cang kha a cheu pa zong mu mi hmai nupi le hna vak i ti hmangmi pawl mu hrocer hmangmi bantuk nu fa nih ti bantuk nu ve zong nih mi hmai va le hna vak an ti ding cu kan i cin lo na inn kan lawi te ka dawt mi hmai ka bantuk na ka ti ahcun na nupi le na fale kan ningzak lai na ralring lai mu na kan dawt ahcun kan ti ahcun kan i rem dih ko si lo maw si lo i mual ngang i um thin tawi bantuk um asin si ko lai Efesa ngan pali hme 29 bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hna hlah u ti kha a ṭhat khawh ning nu le va bia nan ruah tikah mi he bia nan ruah tikah mi ca a ṭha lomi bia kha lo ah na hmang lai lo ti mi ca i san a tlaimi a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le ti kha mi he bia nan ruah tikah mi ca i san a tlaimi mi a lawmhtertu bia kha na man hna lai ṭhatnak a chuahpitu le ti a theimi hna thluachuah vanluh a pe ding bia lawng kha na hman hna lai ti na nupi cung i bia na hmanmi kha a thlum almi ka dawt Bawipa nih thluachuahnak in pe seh ka ca thla cam mu na ca thla ka cam ve lai biathlum kan hmang hna lai ti kan chimmi bia nih mi tampi a lawmhter hna i Bawipa zong a lawmhter i kan chimmi bia ṭha nih kanmah zong a kan lawmhter i thluachuah kan co. Na chimmi bia ṭhalo ruat setsai loin molh ngang in kan chimmi nih hin kan chimmi bia nih mi tampi a ngaihchiatter hna an thin a phawh hna i kanmah zong kan i lawm lo kan thin a hang i Pathian chiatsernak zong kan cungah tlung cu nun kan cawm hna lai mu a biapi taktak. Mi pakhat khat nih kei cu biaknak lei ah kaa zuam ko tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng si amah le amah ai hlengmi a si ti kan tam taktak lai mi ah mu Jema ngan pakhat mi kul kan cawnpiak cu Pathian Pathian ti tung hallelujah ti peng cue khai ti peng i a lei pakhat man ai uk lomi do thluachuah hmu kho lomi cun si cu biak pulpit cung i tette khan thiam ning a bia that khawh ning pumhnak zong i cui innchung khorkhar i zohchun awk tlak lo ning rianṭuannak hawinak a thin tawi deuh a khai ni mo a kuak zuk le ti khi to thluahmah khi to si tuk man Kan hawipa sazapa pakhat nih a hong ka leng le a timi cu hitin ti saza chum ani le ni bak khi cu Pathian aw kan thei ti peng an si le anmah pahnih sangpup ning ani i an dir bak ahcun an dong kho ti lo le ning ani zan kan sangpum ai rawk bak ti America nak chim cu a um ti lo ti pum hi zenin pum ti lo ka ti le anmah pahnih num ahcun kan hum bak lo ti ti cu kei nih ka timi cu oh amah nih timi lemang cu hlan lio prophet men cu ti cun Pathian nih chawm pek hna lo ani cu Pathian nih a ka chawnh ti bak an chim colh ti cu oh asi zong si ko lai e nan mu kha bantuk kha kan i ton tikah an i remh te lai ka ti a piangtharmi cawnpiak hi Bawipa nih a ka pek ngai cu mu ka kha an piangthar lo ti si loin nun in thiam lo ca si Thiang Thlarau cu a fim tuk a caan upat zong thiam mi hmai biachim zong thiam mi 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 mit au khuarak zong thiam dih cu Thiang Thlarau fim tuk cu hlan lio cawnpiaknak le kan rak ngeih lio tu khan cun molh ngang in kan um peng atu chan ah Bawipa nih a kan zaangfah cang i vancung pennak thawngṭha Bawipa nih a kan pemhter cang cu si lo maw a lam le kui le halu rang si lo chim thiam lawng ra lo vancung pennak kong ka chim peng cu chim sawhsawh hol sawhsawh si lo Thiang Thlarau pekmi ṭhawnnak pei si mu Thiang Thlarau pekmi lawmhnak daihnak pei si cu ti kha si awk ka cun hika hin ka van lonh tak ko lai Phungthluk bia ngan 18 a me pakul mi cu a kaa chung in a chuakmi theitlai in a khim tawn a hmur in a chuakmi in cawmnak a hmuh lei nih hin thah khawhnak le nun khawhnak a ngei nun khawhnak ṭhawnnak a nei cucaah na biachimmi theitlai cu na co herh lai ti pastor nih thawngṭha chim in ni cawm evangelist zong nih thawngṭha kan chim i kan kan thlacamnak in mizaw an dam kan cawnpiaknak mi an piangthar khuachia kan ṭhawl an zaam i khatete nih khan love gift tete in kan pek kha zong kan cawm ve na hmurka chuakmi theitlai nih er lai ti cu mu mi piangthar na si i Bawipa ṭihmi nupa na si ahcun Na fa hi Jesuh min thluachuah na pek a tlung taktak lai. A cung i bia ṭhalo na chim a tlung taktak lai cu. Kana pa Kawl Lian nih cun hitin ti. Oi kha thin hang pa le chumbawi ka thin ah cun Jesuh min chiat kisan lai thi lai ti cu. Si zong thi zong thi tak lai cu a san sul na cun aw. Sulung mi piang thar thin han pe kan neih cu. Kan thin han ahcun kan le Bawipa ṭang ṭung ṭih in nung tuk ve cu aw. Ni na ka chim cang kha. Elisa zong via Bethel khuang phak tikah ngakchia 42 lukawng pa lukawng pa man ti le 42 a runpi man le a thinhang le Pathian min in chiatsan le vom pahnih an ral a khai bak an khai hna ti te ve ah khan khua da si siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih me 23 hrawng ka mu. Cucaah cun i ralrin hau cu na fa cungah biaṭha hmin na cawng lai, na va cung na cawng lai, santlai lo pa, chim ngai lo pa ti ti ding si lo. Mu ka fa Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. A thluak te kan tong lai, thinlung te kan tong, a hmur te kan tong lai. Pa nih nan nupi zong kha nan tuah hna lai, a lun ke tiang nan zun hna lai cu. Nan mah le mah zong nan tuah lai cu mu. Nupi zong va le cung te kan chuah thlang cam lai. Biaṭha vialte kan tuah dih lai cu kha. Sau tuk sual lai. Ka van kal tak ko lai mu kha tlawmpal van tuah hau mi cu. Jeimah ngan pathum a hme pakua. Kan Bawipa le kan Pathian a simi Pathian thangṭhatnak ca khan nan hman nan hman i Pathian mui sermi minung hawi chiatsernak ca khan nan hman fawn. Thangṭhatnak bia le chiatsernak bia kha nan kaa pakhat in a chuak, chungin a chuak. Ka u le ka nau nai ti na si awk si lo. Cer pakhat chungin tithlum le tikha a chuak ṭi bal lo. Ka u le ka nau hna theipi kung nih olive thing a tlai bal lo. Mitsur ruang nih theipi tlai bal fawn lo. Ti al zong nih ti thlum a chuahter bal fawn lo ti. Kannih cu kan hmur i thlacamnak kan hmun i kan hman i mi volpamnak kan hman i kan kut hi Bawipa tinak kan hman i khaini sawmnak khaini sumnak kan hman i zu tlaihnak kan hman i kan hmur hrim in zu kan din. A cu nih cun thluachuah mu tim ding si lo. Pathian sin a ra bakmi a thianghlim tukmi thluachuah na hmu kho lai lo. Nan ka in thlacamnak nan hman. Nan ka in mi volhpamnak nan hman. Nan ka in khaini hmawmnak nan hman, thlacamnak nan hman, zudinnak nan hman. A si nga lai ti minung kan thluak hrim in tuak hau. Chia thleidan khawhnak a kan pekmi fimnak hrim in tuak hau. Kan Pathian biak ai ning cang ti lo. Kan i cawnpiak ning zong kha hlan lio si ca khan ka va kal ko seh. Atu cu thlarau lei zong fim chan a si, minung lei zong fim chan American pi zong kan um ve cang tikah thianghlim tein a nuam bik mi si. Nai kholh hlan le nai kholh nu hmanh ai dang tuk. Zu kan rak din lio le kan din ti lo hi ai dang tuk lawmam. Kei cu zu cu ka rak ding le khai style ah khin khai ni a si kuya ka khai. Kha lio khan zu ti nak a nuam cimin kan rak thei le ti. Zu din lo an um khawh ning le thianhlim an um khawh ning khur rak si. Eh zu ka van i phiat ah khan cun rawl ka van ulh thluahmah bang khan cun atu bak hi ka fim si ka ti ve ko. Bawipa ṭih hi Pathian ṭih tiang ka van kawl tikah he kuam te hna ka thlacammi Bawipa nih tam tuk ka leh cu kha. Kha si ahcun Kolos a ngan pathum a hme pariat ah sihmanhsehlaw ka van lanhtak dih zatin sihmanhsehlaw atu thok cun atu atu cu te thinhunnak te hna ingchiatnak te hna huatnak lungthin te hna cu nan hlonh hrimhrim hna lai. Mi va nihsawhnak hna siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hna lai lo, tiah a ti. Nizan i ka chimmi kha van rel ṭhan usih. Nan biachim nan holh rel cu a zungzal in ngaih a nuammi le a ṭhami a si awk si. Ahopaoh kha zeitin ka chawnh ah dah ṭhat lai ti hngalh khawh kha nan i zuam lai, tiah a ti. Kolos a ngan pali hme paruk ah. Cucaah cun Tu ka chim lengmang bantuk khan thaizing i na rianṭuan na kal tikah na pawng i rian rak ṭuanmi kha pizza tuahmi kha ka lut lai zeiti ka chawnh dah ka lawmhter bik lai. Zeitindah smiling face in ka chawnh lai, ka upatnak ka pek lai mu. Kha bantuk na tuah lengmang an chawnh ve ti lai cu. Kanmah nih thil ṭha kan zuan hnawh a kan tuah ve ti lai. Cun inn kan lawi tikah ka nupi zeitin ka chawnh a ṭhat bik lai. Ka fate siang kai zeitindah ka chawnh lai. Siang lang lawi lai zeitindah ka chawnh a ṭhat lai. Nan hngalh khawh nan zuam lai ti. A thlummi bia Pathian nih duhmi kha nan hman lai ee ti. Okay, ka zon zida si. Okay. Luka ngan 12 mi pakhat ah mi cu a thongthong in an i pum i ti. I pah lulmal in an um tikah Jesuh nih a hmasa bik ah a zultu hna kha a thawh hna i Farasi mi thilnu kha i ralring hna u. Ka chim duhmi cu mi depde hna hi an si ti. Pathian Pathian ti cu mi depde pawl kha Farasi pawl ralring hna u ti. Khuhmi thil hi paoh hi hun an si dih te lai i ti. Biathli paohpaoh hi hngalh an si dih te lai ti. Chim, chim duhmi cu Atu ah a thli tein Pathian a thei rua lo kan timi vialte hi chun ni ceu bantuk an lang dih te lai. Cucaah mui lakah nan chimmi bia cu ceu ah theih si te lai i cun innka nan i khar khumh nak khaan chungah a thli te nan chimmi cu inn leng ah aupi an si lai ti. Chim duhmi cu a thli tein zeihmanh nan tuah kho lo. Nan kai dupdep dupdep tiah mi kong inn ah khan nan ceihmi zong ni hmanung bik ah a lang dih ṭhiam lai. Thil ṭha nan chim a lang dih lai i khuhmi vialte hon an si ti lai ti. Hihi kaan chimh hna, nan kaa in a chuakmi bia, ruat setsai loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khati khan ka chim tiah biaceih ni ahcun nan ti hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila nih an luatter hna lai i luatter nan si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai tiah a ti. Matthai ngan 12 a me 36 ah. Hi hell tlaknak le vanram kainak si lo. Kan nun chung i bia ṭhalo kan chimmi, bia ṭha kan chimmi, Pathian duhning te kan chimmi vialte kha biaceih ni ah khan a lang dih te lai i bia ṭhalo chimmi vialte sualphawt na si te lai i vancung ah hin nang cu sui chin te hna nei ti lai lo, ro te hna nei ti lai lo cu mu. Vancung ah sui chin te hna um ti si aw so maw? Bible nih ang cawnpiak, Paul nih ang cawnpiak khan cun na chimmi bia lila khan sualphawt na si te lai i na chimmi bia le na luat te lai tiah kan cawnpiak kha. A tawinak in ka chim caan ka ngaihthiam lai, ka bia zong ai ranh tuk cah ti a caan ka upat cah khan si. A donghnak te thlacam, a donghnak te zeitin dah thla nan cam te lai tiah cah cah ding kan neihmi hna cu hi thawngṭha hi pulpit cung ah nazi pakhat le cheu pahnih ding hna ka chim tawnmi si. Mi nun vialte a remh dih nain tu cu caan um lo cah ti kha. Salm fung 19 a hme 14 ah ka kaa chungin a chuakmi bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah cohlan awk tlak ah ser hna tiah David siangpahrang nih ka Pathian ka ti. Ka kaa chung a chuakmi le ka lung chung ruahnak hi nangmah cohlan ah awk tlak ah ser hna. Bawipa ka lungpi le a ka tlantu tiah a ti. David nih a fian bakmi cu thlarau minung a si, Pathian aw thei prophet a si. Pathian nih ka thinlung le ka ruahnak vialte hi amah nih a control lo i amah nih a ser lo si ahcun, amah nih cohlan awk tlak a ser lo cun pingpalo in ka nung peng ko lai ti a theih ca khan Bawipa kha auhmi si. Salm 141 a mi pathum ah chimmi cu Bawipa ka kaa chungin ka kaa in vengtu ka chiah piak law ka hmur ah hin cawngtu ka chiah piak tiah ti cu. David siangpahrang hmanh nih dawh ka hmur kai veng kho lai lo ti theih cu, ka thinlung kai veng kho lai ti theih ca khan Bawipa ka hmur ah in vengtu thlarau ka chiah piak law ka thinlung uktu thlarau ka chiah piak ti. Hmun dang ah cun ka thlacamnak aw hi na hna van chi tuah, Bawipa na hna ka chit piak ti. Chim duhmi cu Pathian kha burbur lo molh in a ngai chawn lo. Face to face minung chawnh bantuk ṭha tein a chawnh. Bawipa na hna van ka chit piak, ka theih piak, ka zaangfah ti ka langhter mi si. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu milung lomi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si tiah Matthai ngan panga hme pathum ah kan cawnpiak. Ka chim duhmi zeidah si ti si ahcun tuzan ah hin hika mi vialte nan chambaunak Bawipa nih thukpi in theihternak hna hnga thlacam u. Bawipa na salpa ka thlacamnak hi Bawipa ah ka theihpiak. Ka chambau tuk, thlacam ka daithlang tuk. Bible rel ka daithlang tuk. Mi cungah dawtnak tuah ka daithlang tuk. Pekchanh nun zong ka daithlang tuk. Bible hi van rel law voi tam tuk na rel lo nai theih cang lai cu. Mi pakhat an palnak va ngaithiam law mi palnak na ngaithiam hna lo ning, mi ṭha te chon i van cawng law nupi le ngaihthiam van cawng law na rak tuah nai sai lo nai thei cang lai cu. Bawipa nih zeiti mi chambau ka si ti ai hngalmi cu milung lomi nan va si dah, vancung pennak nan mah ta si ti cu. A cheu cu kan chambau kan i ti le chambau ti le kan duh ṭung lo. Bawipa nih rawl na kan van kan chambau na kan theihter kan ṭap thluahmah ko cu pasal ṭha zong aw kan celh bak lo. Zeihmanh nih minung cu kan rak si lo cu aw. Mi ngaihthiam khawhnak zong kan nei lo. Mi cungah dawtnak zong kan nei lo tikah cun kan chambaunak kan van i thei ruangah Bible tuan deuh a kan lehpiak ahcun a kan lehpiakmi ahcun mi chambau a ti. Atu i a thar a kan lehpiakmi ahcun thlarau in mi chambau ti. Atu aw Pathian biathli nan theih khawh lo hna ning hi tuak hmanh. Thlarau mit khua nan deih khawh lo ning tuak hmanh. Hi mei hi aw a mitcaw mi nan hmu lo cu. Thlarau mitcaw na si ahcun thlarau thil paoh na hmu la lo. Doh ding hi na doh la, doh lo ding hi na doh cang la, nai palh viar la cu. Atu ka chimmi hnachet nih an thei lo cu aw. Thlarau na chet ni si cun Pathian sin rami hngalhnak na nei lai lo le nai palh di lai cu. Cuang do i mi piangthar cheukhat na fian taktak na mi khuadei nak lo cu an i palh, an i nawn nok dih aw si lo maw? Cucaah hmailei tu kan i tong ṭhan lai i atu i ka cawnpiakmi tete, ka chimmi tete hmanh hi ṭha tein a theitu lawng si loin a thei bakmi na si, a zuan hnawh ai nunpitu na si, thluachuah na co bak lai, na lut lai lo. Theih sawsawh cun aw these these cung inn sak khan na lo la an fenh dih ti la, na phil dih ti la. Bawipa nih ti ku te ka cawnpiaknak a thei i a tuahmi hna cu ti cu these cungah si loin Lungcung bak ah inn sakmi zeihmanh nih a fenh khawh lo bantuk zeihmanh nih a fenh kho hna lai lo ti cu. Zeicahdah Bawipa Bawipa nan ka ti len ko kan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo ti cu. Voi zeizah thawngtha bia kan ngeih i kan crusade zong kan kai i kan i pumh kan cawn mi nih kan Bawipa nih kan cawnpiakmi kha kan tuah lo. Kanmah ning peng kan si. Cucaah tutan zan nga te kan cawnmi hi Bawipa na salpa na kan thlahpiak i na salpa hmangin hi vialte na kan cawnpiakmi ka zaangfah ka chungah ka khumhpiak law a tak in i nunpi khawhnak zong ka bawm law ka co bal lomi thluachuah Bawipa nangmah sin ka coter ko ti thla rak cam ve mu. I a donghnak te a lawmhnak bia chim ka duhmi cu Morgan nu aw hi Bawipa nih thluachuah pek. Zeicahtiah cun kai manh bak lo ka program a chiat tukmi kha ka hong kho lai lo tiah thla rak cam law kan tuaktan ti la ti te ka deng ka lehmi si. Indiana i a buai tukmi innchungkhur khar zong kha inn zong kan lawi ngam ti lo timi nih ka nun a ka khuai tuk caah khan Bawipa nih thil a van tuah i ka van hon khawhmi si caah khan Bawipa nih tutan kan honmi a lak a siter hrim lai lo. Bawipa nih thluachuah pek hrim. Bawipa min thiang thang si ko seh. Hika innchungkhur daihnak tlung ko seh. Cun hika hawikom dawt hna zong ai thei bal mi kan si.